Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteuk hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé tum bak ulée seuleusai masalah. Han tajeuet teungku, han tajeuet, meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa-wa pakon tajeuet. Kan cukup aneh ureuëng Islam ureuëng. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, meunyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe ureuëng meuwoe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Mau anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Ya, bak pintoe ju. Ka tinggai geuh bèk ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumé, Allah, usaha dagang, subur tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tuléh, ai geuteumé baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikeue, Allah, neutulông piléh lôn sigoe teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai teuh geuthot ilom meuti. Ka tamong baca nyang bèk. Maka ban tadong bak saf keu Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Alèh nyan tasôk bajèe bèk na gamba. Gamba. Sidroe si Ahok goyang saboh Indonesia. Nyang sabe keudroe-droe teuk enteuk hana paih cok beudé timbak. Si Ahok nyan pakon han tacok beudé tum bak ulée seuleusai masalah. Han tajeuet teungku, han tajeuet, meunyoe jih han tajeuet. Nyang sabe keudroe-droe watée barakon tamuwa-wa pakon tajeuet. Kan cukup aneh ureuëng Islam ureuëng. Nyoe hana lôn peugah saboh-saboh partai, meunyoe tapeugah saboh-saboh partai, takot kèe-kèe ureuëng meuwoe. Cit ka meunan akai awak tanyoe. Mau anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Ya, bak pintoe ju. Ka tinggai geuh bèk ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumé, Allah, usaha dagang, subur tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tuléh, ai geuteumé baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikeue, Allah, neutulông piléh lôn sigoe teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai teuh geuthot ilom meuti. Ka tamong baca nyang bèk. Maka ban tadong bak saf keu Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Alèh nyan tasôk bajèe bèk na gamba-gamba, meukruh. Teubak nyang meuganggu gob ilikot. Peulom tanyoe cit kureueng khusyuk teuh. Allah, ban taeu bajèe minumlah la segar agar hilang panas dalam. Jadi Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin Dongfeng. Kiban cara dong beurapat man. Gamba bak bajèe, peulom na gamba nyang model lagèe bajèe koran ngeunai, saboh model jameun, lagèe koran. Allah, gamba jih, peue kheun Madonna, na inan lé pupu. Nyang tabaca nyan habéh Fatihah kalau habéh nyan. Nyang meunyoe musém caleg nyoe lom roh tasôk, bajèe caleg ikeue cit ka buet gob. Allah, ban taeu ka gamba keubeue keunoe ka beli. Payah awak PDI. Keuji PDI, PDI likot dia neudong. Waktu. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeulahé lé Allah, mustahil na geutanyoe. Watèe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han mungken tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan tak kalah luar biasa pula Allah jadikan kita sebagai umat Muhammad. Ternyata geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe kon umat cilek-cilek bahasa geutanyoe. Artinya kita umat pilihan. Memang sengaja dipilih oleh Allah menjadi umat Muhammad. Berapa banyak umat nabi-nabi yang lain, tapi ternyata geutanyoe nyang geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Jangankan umat nabi yang lain, nabi yang lain pun menginginkan menjadi umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir dijelaskan, bak saboh malam Nabi Isa neuteubiet teungoh malam lam seupôt buta. Teungoh neujak-jak Nabi Isa lam seupôt nyan, teunyata Nabi Isa geukalon ateueh bukét na saboh cahaya bulat putéh. Cahaya itu melebihi putih daripada salju. Teungoh neukalon-kalon nyan lé Nabi Isa, lalu Nabi Isa mendaki bukit tersebut. Watée neuék ateueh bukét nyan, teunyata cahaya itu adalah dihasilkan oleh satu buah batu, sineuk batée. Neupandang lé Nabi Isa ateueh batée nyan, cahaya nyan sangat cantik. Lalu dalam keuterlenaan Nabi Isa teungoh lalée bak neukalon, Allah neutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau takjub? Adakah engkau heran, Isa? Nabi Isa geujaweueb, "Takjub, ya Allah, saya heran sekali, ya Allah. Hantom pernah lôn kalon batée dubnoe lagak cahaya." Lalu Nabi Isa ditanya oleh Allah, "Isa, maukah engkau kutunjukkan yang lebih takjub?" "Mau, ya Allah." Ci kalon ateueh batée nyan sigoe teuk, pandang beupaih ateueh batée nyan. Lalu Nabi Isa melihat atas batu tersebut. Teungoh neukalon-kalon nyan, tiba-tiba batu tersebut terbelah dua, teuplah dua batée. Nyang leubeh takjub, dalam batée nyan na manusia geupeugah lé Allah. Na ureuëng lam batée. Nyan, mungken nyoe kheueh peunyeubab na ureuëng geuboh nan Ibnu Hajar. Jadi Ibnu aneuëk, Hajar batée, aneuëk batée. Rupanya ureuëng nyan teudong tungkat bak jaroe uneuen. Beliau memegang sebatang pohon kayu, kayu kering. Bak jaroe wie gobnyan na boh anggor. Lalu Nabi Isa memberi salam, "Assalamu alaika." Dijaweueb lé ureuëng nyan, "Wa alaikassalam." Nabi Isa bertanya, "Ma ta'mal hunak? Apa yang Anda kerjakan di sana?" Ureuëng nyan geujaweueb, "Ta'budullah. Saya beribadah kepada Allah." Lalu Nabi Isa bertanya, "Ma ta'kul? Apa yang Anda makan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet boh anggor, dan setiap waktu Allah geutuka-tuka geupeuteubiet bermacam makanan." "Ma tasyrub? Apa yang Anda minum?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe juga Allah mengeluarkan air apa yang saya inginkan." Inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini sekecil apapun, kecuali rezekinya sudah ditanggung oleh Allah. Iteubiet bahasa ureuëng Aceh jameun, "Teuh geuplah babah geubri rezeki Tuhan." Nyan neukalon, maka tidak perlu ragu dengan rezeki. Bék ragu ngon rezeki. Allah sigohlom geupeugét geutanyoe, awai geutuléh rezeki geutanyoe lé Allah. Itu janji Tuhan. Proses hidup manusia 40 uroe geutanyoe berada dalam rahim mak teuh. 40 hari kita adalah segumpal mani. 40 hari kemudian jadi segumpal darah. 40 hari kemudian baru jadi segumpal daging. 120 uroe geutanyoe lam kandungan mak teuh menjadi segumpal daging. Dikala itu datanglah malaikat. Watée trok malaikat nyang geujak pruh roh, di situlah dijanjikan, geuteken lé malaikat, geustempel lé malaikat bahwa ajalmu, rezekimu, langkah peuteumuan hinan-hinan geutuléh. 120 uroe teuh lam kandungan mak ka lheueh geucatat lé malaikat, nyoe udeb kah meunoe pulan. Jadi kita hidup di dunia ini tinggal menjalaninya saja. Rezeki kita sudah ditanggung oleh Allah. Walau rezeki itu na rezeki geutanggong, na nyang rezeki payah tausaha. Tapi tidak perlu ragu dengan rezeki. Maka le that ureuëng watée kiamat singoh teusuet ureuëng lam bumoe nyoe. Begitu manusia dibangkitkan, le that-that ureuëng dikala dikebumikan mukanya menghadap kiblat. Tapi waktu dibangkit, mukanya menghadap, membelakangi kiblat. Ternyata mubalek kiblat, le that-that manusia lagée nyan. Kenapa? Mereka kufur. Kebanyakan manusia yang kufur itu adalah mereka yang ragu tentang rizki. Nyan nyang le, le that-that geupeugah lam kitab, le ureuëng singoh teuh geubangkét muka keudeh u timu teungku, han keu u barat. Pakon mereka ragu tentang rizki. Uroe nyoe bak tanyoe ka na tanyoe. Han tajeuet jok aneuëk bak beuet, tatakot gasien ukeue. Han tajeuet jok aneuëk bak beuet bah tinggai bak dayah, tatakot yo teuh hana buet ukeue. Hai teumeung duek moto mewah, hai teumeung duek moto rumoh raya dan sebagainya. Maka ragu tentang rizki. Ha, neukalon, nyoe maka le ureuëng singoh lagée nyan keujadian. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya Nabi Isa geutanyong lom bak ureuëng nyan, "Di mana anda tahu malam dan siang?" Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam droeneuh lam aneuëk batée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt lam batée nyoe, dan watée siang, watée uroe peungeuh lam batée." Ternyata cahaya bisa menembus. Lagée tapeugah haba ngon manyét lagoe. Cahaya bisa menembus batu. Geuseuôt lé ureuëng, "Ék mungken cahaya ilôb lam batée, Teungku?" Han. Uroe nyan keu na sibok tanyoe sigoe-goe sapo, droeneuh nyang inong-inong kon pungo ngon pot bungo ngon pot putéh kan. I kamoe agam ka lheueh sibok ngon batée incin. Ternyata ureuëng-ureuëng meukat batée incin lôn kalon mandum na sente lam kantong. Asai cok batée peuduek ateueh sente, rupanya cahaya bisa menembus batu. Maka geukheun lé ureuëng nyan, "Watée uroe lôn kalon peungeuh u dalam." Lalu Allah, Nabi Isa bertanya kepada orang tersebut, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajar?" Sejak kapan anda beribadah dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Lalu Nabi Isa tidak bertanya lagi kepada orang yang dalam batu tersebut. Nabi Isa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ék na ureuëng laén? Apakah ada manusia yang lain yang lebih hebat daripada orang ini yang beribadah 400 tahun dalam batu, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak payah bujuk." Artinya Allah menjawab, "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Satu malam umat Muhammad beribadah, kata Allah, di malam nisfu Sya'ban. Satu malam lebih besar pahala yang Kuberikan kepada umat Muhammad daripada ibadah orang tersebut 400 tahun dalam aneuëk batée. Krie geuklik Nabi Isa, menjerit Nabi Isa. Lalu keluarlah suara dari mulut Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah. Aku berharap, ya Allah, di suatu saat nanti Engkau menjadikan aku umat Muhammad. Jadi, Nabi Isa berharap menjadi umat Muhammad. Hebat that umat Muhammad. Nabi Isa yang sudah jadi nabi berharap menjadi umat. Gohlom na keujadian lam donya nyoe ureuëng rayeuk lakée beuubeuet. Ureuëng nyang le ureuëng ubeuet lakée beurayeuk. I geuchik geuék caleg-caleg peureulée keu dewan. Di dewan peureulée jeuet keu bupati. Bupati peureulée jeuet keu gubernur. Gubernur peureulée jeuet keu menteri. Menteri peureulée jeuet keu presiden. I presiden na reuncana na treun-treun lé. Tapi belum pernah kejadian presiden geumeudoa uroe malam, "Ya Allah, neupeugét lôn beujeuet keu awak meukat kacang." Tapi Nabi Isa yang sudah besar geulakée beujeuet keu umat Muhammad, ternyata istimewa that umat Muhammad. Maka nyoe yang luar biasa, Allah geuciptakan Nabi Muhammad untuk kita, lalu dijadikan kita sebagai umat Muhammad. Karena geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama dengan agama yang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah yang dinamakan dengan nikmat Islam. Lalu baru Allah berikan nikmat-nikmat yang lain, teumasok bak malam nyoe nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan geutanyoe tahadir bak teumpat nyoe. Seulawat teuiréng salam. Mudah-mudahan saban sabe hana pri-pri Allah geuplè keupada junjungan alam geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'innya, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik itu ulama mujtahid dan ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia, mudah-mudahan beumulia keupada gurée geutanyoe beusama, gurée lôn tuan pribadi, yaitu Teungku Sulaiman Muda sebagai pimpinan dayah beserta keluarga, juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain yang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakatnya, kepada Teungku Imum, baik imum gampông, imum dusun dan imam rawatibnya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga kepada unsur muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsa atau yang mewakilinya, juga kepada kepala dusun, juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông, juga kepada gurée-gurée, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada adik protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe beuradu dua boh acara. Nyang pertama nyoe cit teungoh sibuk ngon kampanye. Ureuëng bansaboh nyan kampanye, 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 geutanyoe malam nyoe dalam rangka Isra dan Mi'raj. Jadi lôn tuan hana meuceukeut malam nyoe, hana lôn jak peugah keu masalah kampanye nyoe, soe tapiléh, nyang keu neupiléh, soe nyang neupiléh laju. Ya, meunan. Alèh nyan, adak teukeudi na caleg-caleg neujak nyoe teungku neutulông peugah, han teumeung peugah malam nyoe. Ya, sebab bak dayah meunyoe neupeugah bak lôn, neupeugah cara laén lang blang deuh. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe dalam situasi Isra dan Mi'raj. Jadi Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Pakon geutanyoe tapeugét acara-acara, meunyoe istilah lawét nyoe PHBI, kan, peringatan Hari Besar Islam. Uroe nyan geutanyoe nyang ka u likot taperingati Maulid Nabi. Uroe nyan bansaboh nyan di Aceh Maulid Nabi. Kenapa kita peringati Maulid Nabi? Juga menyangkut dengan keimanan. Artinya kita percaya amantu billah, amantu bir rasul. Tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, patéh keu Nabi, patéh keu lahé Nabi. Meunyoe han tapatéh teuh lahé Nabi, kiban cara tapatéh keu Nabi? Meunyoe meunan uroe nyan taperingati lahé Nabi. Malam ini juga kita buat acara Isra dan Mi'raj. Nyoe pih menyangkut dengan keimanan. Kenapa? Ureuëng han geupatéh Isra Mi'raj, kafé geuh. Nan deungoe mi? Ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj kafé. Pakon kafé, Teungku? Karena han geupatéh Quran. Pakon han geupatéh Quran? Karena Isra Mi'raj itu ada cerita dalam Al-Qur'an. Bunoe aneuk-aneuk tanyoe ka lheueh peugah penampilan, keuneuk peugah kan, bagaimana tentang dalil Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi geuba Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ék u langét, keudeh u langét sampai menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, ke mustawa dan sampai meureumpok ngon Allah Taala. Ya, meureumpok ngon Allah. Tapi Isra Mi'raj nyoe kon tujuan semata-mata Allah geuhôi Nabi jak meureumpok ngon Allah, kon. Kenapa? Karena di ujung ayatnya, "Linuriyahu min ayatina." Supaya kami nampakkan, kata Allah. Ya, geupeuleumah lé Allah, "min ayatina", daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Ya, geuneuk peuleumah bak Nabi asoe donya ngon asoe langét. Ya, geupeuleumah nuraka, geupeuleumah syurga dan sebagainya. Ya, jadi Nabi sempat geuba lam syurga, geuba lam nuraka. Jadi bercerita tentang syurga dan neraka nyan, watée Allah Taala geupeugét Hai Mi, Watée Allah Taala geupeugöt syeuruga, lheueh geupeugöt syeuruga deungon leungkap deungon fasilitasnya, lalu Allah Taala geuhôi ubena malaikat. Seuluruh malaikat, habéh semuanya malaikat geupeutamong lé Allah, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, ada kami, ya Allah. Coba lihat kepada syurga." Ci kalon teuh syurga. Seluruh malaikat melihat syurga. Lihat fasilitas yang ada dalam syurga. Ubena malaikat geukalon mandum nikmat-nikmat syurga. Lalu Allah bertanya kepada malaikat, "Wahai malaikat, dubnan kupeugöt syurga, ék na ureuëng tamong lam syurga nyan?" Geutanyong lé Allah. Allah tahu itu. Tapi Allah bertanya, "Wahai malaikat, demikian syurga saya jadikan. Apakah ada manusia yang mau masuk ke dalamnya?" Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, meunyoe dubnan nikmat syurga neupeugöt, ya Allah, kamoe rasa, ya Allah, tidak ada seorang manusia pun yang tidak menginginkan syurga. Mandum manusia itamong keunan." "Ka," kheun Allah, "beutôi nyan?" "Beutôi." Lalu Allah geupeugöt nuraka. Seuteulah Allah ciptakan nuraka, geucok ubena malaikat geupeutamong lom lé Allah. Geuyue kalon ateueh nuraka. Coba lihat nuraka itu. Kalon nuraka. Coba lihat azab-azab yang ada di neraka. Lalu malaikat geukalon azab nyang na lam nuraka, mandum malaikat itu menjerit. Lalu Allah bertanya, "Wahai malaikat, dubnan kupeugöt nuraka, ék na ureuëng tamong u dalam?" Geujaweueb lé malaikat, "Ya Allah, meunyoe dubnan nuraka, meusikhan hana ureuëng tamong, ya Allah. Tidak ada manusia yang mau masuk, hana ureuëng lôb keunan, ya Allah." Meunyoe bahasa tanyoe neukheun lé Allah, jeuet, naam. Kalau bahasa keren kita, oke. Lalu watée nyan geucok teuk syurga nyan lé Allah Taala. Syurga yang sudah diciptakan begitu hebat oleh Allah, ditaburi oleh Allah. Nyan geusipreuk meunyoe bahasa tanyoe, dihiasi syurga itu dengan barang yang tabenci lé nafsu. Ternyata syurga itu, masuk kita ke dalam syurga, ibenci lé nafsu. Barang nyang ibenci lé nafsu ngon barang nyan tamong lam nafsu kita tidak mau, Teungku. Nafsu tanyoe hana galak keu syurga nyan. Kenapa? Seumayang. Seumayang nyoe brat, Teungku. Nyang keujeuet beu-o bak seumayang. Tapi dengan salat itulah masuk syurga. Nafsu hana galak keu seumayang nyan. Maka payah tapaksa nafsu beugalak. Alheuh nyan ngon peue tamong syurga nyan dihias oleh Allah? Dengan puasa, dan puasa nyan hana galak ureuëng, Bu. Nafsu tanyoe hana galak, buet teundeuk soe nyang ka galak. Karu tanyoe uroe nyoe ngon awak teundeuk. Ngon awak hana peue pajoh. Asée meudroh Teungku hana peue pajoh. Meunan ban tageulawa sie sikrek seungab meukhab jeuet gusok-gusok bak ulée di asée limpap nyan. Buet teundeuk. Maka nyoe dua uroe teuk ka ibagi imsakiah, ban trok imsakiah, na ureuëng geukheun ka trok lom buleuen peudeuk-peudeuk kée ma. Nyan, rupanya syurga nyan barang ibenci lé nafsu beuet, jak beuet nyan nafsu beuet. Coba lihat pengajian, mana ada orang sekarang di masjid, lagée apa nyan? Lheueh seumayang Maghrib, siap ban geucok kitab, atau seumayang Isya, siap cok kitab dan siap-siap peuduek meja, peuduek kitab. Ureuëng prah pruh, prah pruh, prah pruh teubiet. Alasan jak toh iek, lheueh toh iek lagi saleh. Tinggai teungku ngon tameh. Sampai teungku-teungku lawét nyoe hana geutu'oh peugah lé, ka bak-bak meuseujid hana ureuëng geubeudôh teungku bak keudè kupi ka seumeubeuet. Pakon ureuëng keudeh ka meusapat? Bak dapu kupi, bak saréng kupi, bak pokok jih bak-bak kupi-kupi nyan lah. Sehingga cok kitab-kitab ba keunan. Trok bak keunan ka han galak lé ureuëng jak bak pesantren, ibenci lé nafsu. Ya, maka syurga itu geuhias lé Allah ngon barang nyang ibenci lé nafsu. Nyang deungoe dakwah, nyoe tapeugah konser teungku, tatôp pintoe-pintoe, tapageue mandum peugét na bayeue lom. 25 ribèe tiket, bulat ureuëng u dalam, han lot ureuëng. Neu meunyoe jih konser, tapeugah teuh dakwah, teuh taleueng tika ukeue u likot geujak ureuëng. Nyang paih barô ramé, tapeulon lampu mandum. Lalu nuraka itu dihias oleh Allah. Geucok nuraka lé Allah Taala, meugeuhias teuk nuraka. Dengan apa dihias neraka? Neraka dihias oleh Allah dengan barang yang disenangi oleh nafsu. Nafsu galak katanya, nyang keu nyan tamong nuraka. Meuzina. Dengan meuzina nyan tamong nuraka. Ureuëng na galak geumeuzina? Ureuëng na galak geumeuzina? Droeneuh ureuëng tuha-tuha lakée meu'ah. Oh, kang kuani, wan kuani. Neupeurayeuk bah beu kuani. Ui, pai. Beu beudôh bah beu. Hai, meuzina na galak ureuëng? Lôn tanyong bak ureuëng-ureuëng agam nyang na di miyueb tenda, na galak neumeuzina? Peugah hana. Hana, hana ta-eu ureuëng lom. Meunyoe ta-eu ureuëng, saban lagée geutanyoe keujadian kan, watée jak awak Rohingya keunan u Aceh. Uroe nyoe pro dan kontra masalah Rohingya. Meunyoe na teungku jak bela awak Rohingya, teungku-teungku nyan ilet. Ipeugah tanoh diajok eumpeuen tabi keu awaknyan, ka jak iulet ma keudeh, keupeue keunoe u Aceh hanyut. Macam ureuëng peugah pakon awak Rohingya hanyut, kareuna hi lagée loudspeaker. Aci meunyoe hanyut awak Turki meureupah-reupah bah inan ju tanoh-tanoh, bah bak kée tinggai meusiploh. Ya kan? Aci hanyut awak Arab keunoe, awak Palestina trok keunoe, nyan syedara tanyoe. Sabab lagak bak rumoh lôn balée tinggai. Lam inong-inong mantong sayang teuh lam inong awaknyan aja. Awak Rohingya hi lagée loudspeaker satu wong. Meuzina lagée nyan cit, meunyoe ta-eu awak Rohingya hana hawa teuh cit meunyoe awak Korea. Awak Korea nyang timbru agak-agak, ha, keumeuzina hana galak, aku ci peutamong lam kama peuduek awak Korea saboh dalam. Bék na bajée. Teuma meunoe, meutheun geutanyoe, kon hana galak, galak, teuma meutheun ngon ileumé, tapi nafsu kita senang. Ya, maka dengan nafsu galak, ya, maka neraka itu dihias oleh Allah dengan barang yang dicintai oleh nafsu. Meujudi galak ureuëng, seumeungeut galak ureuëng, maka ngon wab nyan tamong nuraka geupeugah lé Allah. Nyan kalau syurga, barang nyang ibenci lé nafsu, nafsu teuh hana galak, meuseudeukah. Meuseudeukah nyang galak teuh. Teuta-eu péng. Bak tapeugah nyoe, neujok ju droeneuh Allah meubeuo nyan teuta-eu péng. Oh ma, balom mandum ôn sijuta. Oh ma, nyoe meunyoe kujok keu teungku 500 tinggai. Ya, meunyoe jok keu teungku. Jak bloe tanoh. Alah, bah ukeue kali ukeue. Padahai teungku pat ka lheueh geuseudiakan stroke, stroke, stroke. Nyan pajan barô teuingat watée stroke. Ha, nyan watée ka stroke barô ka jak cok stroke ulée. Kadang puléh. Buka peubuat ka keunan cerita. Gisa bak thot. Jadi cerita Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan antara percaya dan tidak. Pakon han patéh lé ureuëng, na ureuëng han patéh Isra Mi'raj. Karena mereka menggunakan logika, pakai akai. Maka agama itu tidak semuanya harus menggunakan akal. Walaupun agama nyoe, hukum kadang-kadang tertakluk dengan hukum akai, ya kan? Nah, hukum akai keunan wajib mustahil, harusnya ke hukum akai. Tapi na nyang han trok akai dikeunan. Maka coba lihat, ya, cerita iman dia, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah." Orang yang beriman termasuk mereka alladzina yu'minuna bil ghaibi, mereka percaya dengan barang yang gaib. Apa itu gaib? Barang yang tidak nampak. Jadi ngon akai, ha, mungkin na. Azeueb kubu na peue hana? Na, Teungku. Geuteu'oh lé ureuëng, meunyoe na ci buka kubu, keuneuk duek lam kubu, keuneuk eu, na deuh azeueb kubu. Ngon akai han deuh. Tapi itu harus kita imani. Malaikat itu tidak nampak, tapi harus kita percaya. Allah juga tidak nampak. Allah han deuh takalon, tapi harus kita yakini, kita yakin 100% Allah itu ada. Ya, meunyoe meunan itu meunyoe tagunakan akal han troh keunan. Ya, keujeuet sigoe-goe meunan jih. Saban lagée bahasa Teungku. Iji bahasa na bahasa teuh tapakée bahasa Indonesia han tateumeung, payah pakée bahasa Aceh baru meuteumeung. Na nyang carông bahasa Indonesia lam kawan? Saya mau tes ibu-ibu bahasa Indonesia. Droeneuh sok-sok nyoe, sok-sok hanjeuet bahasa Aceh. Tinggai inoe sagoe nyoe bahasa Aceh hanjeuet. Igob ipai Jepang tinggai bahasa Aceh beuraba. Bu, coba ibu jawab. Bahasa Indonesia kalau naik itu ke mana? Ke atas. Kalau turun, ke bawah. Kalau masuk, kalau keluar, pupuk keluar-keluar itu. Ci cari ngon bahasa Indonesia, ék meureumpok. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar geusot. Keluar pane keluar. Cit peugah keluar, han meuteumeung bahasa Indonesia, tapi bahasa Aceh meureumpok. Meunyoe bahasa Aceh, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, ya, barô meureumpok. Ngon bahasa Aceh barô meureumpok. Na nyang ngon bahasa Aceh jeuet, ngon bahasa Indonesia han tateumeung. Neulakée leumo peulara bak gob, peulara leumo bak gob. Bahasa Aceh peue takheun nyoe mawah kan? Mawah. Hai ka peumawah leumo saboh. Bahasa Indonesia ci kheun. Kasih lembu mau monyet besar satu. Mawah. Han tateumeung. Nyan cit seumiké, nyan mantong nyang keudua boh masalah. Ha. Nyang ka jeuet nyan tuléh ju bak buku jak woe ju keudeh. Meuramah teuh. Ha, na nyang bahasa Aceh han meureumpok, ha, ngon bahasa Indonesia han jeuet teuh, payah peugah ngon bahasa Aceh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bercerita tentang keimanan, ureuëng han patéh, na ureuëng ban geudeungoe cerita Isra Mi'raj langsung beriman. Tapi ada mereka yang mendengar cerita Isra dan Mi'raj, iman mereka tipis, lalu mereka berbalik, tamong kafé keulai. Maka Allah Taala geupeugah teuk macam-macam kisah Allah ciptakan. Geupeugah cerita lé Allah, ada yang Allah ciptakan benda untuk geupeuiman manusia. Lalu ada yang ngon wab benda-benda tersebut, ngon cerita tersebut untuk geucabut iman manusia oleh Allah. Contoh yang paling kecil saya katakan. Ci neukalon. Allah geuciptakan makhluk yang paling besar. Geupeugah makhluk lam donya nyoe nyang paleng rayeuk. Peue makhluk nyang paleng rayeuk? Ah? Makhluk nyang paleng rayeuk kan gajah kan? Gajah. Seuôt aneuk miet muda, ha, pane na gajah paleng rayeuk Teungku? Kan na nyang rayeuk lom makhluk, peue dinosaurus. Dinosaurus itu ada dalam hayalan, tapi belum pernah kita lihat dalam kenyataan. Lam kenyataan na tom taeu dinosaurus? Hana, inoe-inoe gampông nyoe na tom taeu dinosaurus? Hana, nyang na kon Dina Mariana sagai. Iji na makhluk nyang lagée dinosaurus lôn nyan, walaupun ka ipeugah na peue ikheun nyang peutuleueng-tuleueng jih ka iteumeung, tapi golom pernah taeu. Saban meunoe Teungku, ada makhluk di Aceh ini yang sudah viral namanya dari nenek moyang kita sampai detik ini, tapi belum pernah terbukti. Contoh, ureuëng Aceh sudah terlanjur takut dengan demikian. Ngon ata nyang peugah-peugah nyan. Nek geutanyoe jameun geupeuyö geutanyoe ngon nyan. Malah tanyoe tapeuyö aneuk teuh ngon nyan. Kajak laju keunan, icok lé Maop. Maop itu ada. Na tom pernah ureuëng meureumpok ngon Maop? Na. Na tom neueu Maop? Hana, ilôn hék lôn eu keublon keulan seutôt bak Google tatuléh Maop hana. Nyang keu lawét nyoe barô na lôn eu, bak lôn jak baroesa nyan na lôn kalon caleg inan ituléh Haji Maop ituléh. Aléh nyoe gobnyan nyang ka ipeuyö-peuyö lé gob jameun. Hai gobnyan piléh pat geucok nan nyan. Jadi Maop nyan ka terlanjur yo ti geutanyoe, tapi golom pernah takalon. Ya kan? Itanyoe ka lheueh geupeuyö-peuyö lé mak geutanyoe jameun, nek geutanyoe ka jak ju geucok lé Maop. Sangkira carông geutanyoe roh jih tabalek keu tatanyong bak mak, "Mak, Maop nyan kiban?" Geutôi lé mak, "Hom, pokok jih geupeugah lé nek kah lagée nyan." Óh ujong payah tapeugah, berarti nek tanyoe lagée Maop. Ka, Maka Allah geuciptakan nyang pertama makhluk nyang besar, gajah. Lalu Allah ciptakan makhluk nyang paling kecil, nyang paleng ubit, bahasa Aceh jameun, leubeng. Ibu tahu leubeng? Na nyang halôh lom daripada leubeng nyan rupanya. Kalau bahasa sekarang, kuman. Kuman, Bu. Kan ada anak kuman itu. Ha, aneuk kumun. Nyoe kumun. Tapi ada yang lebih kecil daripada kuman itu, virus. Nyoe virus halôh lom, hana taeu. Mungkin ngon mikroskop baru dikalon. Virus. Nyang keujeuet baroesa keu covid, itu nyoe ya, teukan keu covid ya, keu virus. Karena covid itu virus. Sehingga di ureuëng dokter-dokter juga tidak bisa membuktikan bagaimana virus. Sehingga lôn kalon teuk bak spanduk ituléh nyang bak-bak baliho, ipeugét, COVID-19. Hati-hati virus covid. Ipeugét gamba virus nyan lagée aneuk geurundong malie tapajoh lôn kalon. Berarti virus nyang keuhai aneuk geurundong ju. Jadi bahasa ureuëng Aceh ju jameun nyang paleng ubit leubeng. Leubeng ubit that. Coba lihat, Allah ciptakan makhluk yang paling besar, lalu Allah ciptakan makhluk yang paling kecil. Dua boh keulompok manusia nyang kalon. Di ureuëng kafé watée kalon, rupanya na ureuëng nyang ka kafé geupeugah Tuhan, geupeutamah brat kafé lom Tuhan. Geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Ada kalanya Allah menciptakan sesuatu itu geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman. Tatanyong lé tanyoe, peue faedah Allah geupeukafé ureuëng ka kafé? Memang ka kafé, keupeue geupeukafé Tuhan? Ngak simban kafé. Geupeuiman ureuëng nyang meuiman, artinya supaya bertambah-tambah iman geupeugah Tuhan. Maka na ureuëng kafé Teungku han geubi peugah lé Tuhan keu jih, meunyoe jih ka kafé. Coba lihat ayat Al-Quran. "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." "Innalladzina kafaru," kata Allah, sesungguhnya orang-orang yang ka kafé. Ya kan? Kafé nyan, coh contoh, Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan ka kafé awaknyan, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Mereka itu, adakah mereka diberi peringatan atau tidak diberi peringatan? Sawa'un, kata Allah, saban. Tabi peringatan pi ngon hana saban. Meunyoe meunan hana makna bi kau, ya. Adak tabi pi saban lagée hana tabi. Ujungnya, la yu'minun. Mereka tidak akan beriman. Adak hék tanaseuhat han meuiman. Jadi malam nyoe, tapeuingat nyoe, ureuëng nyang tapeuingat ngon dakwah nyoe, ureuëng nyang ka teuingat. Nyang han item teuingat, adak beutapruh lam punyueng han teuingat. Ya kan? Maka na bahasa ureuëng meunoe geukheun, "Peue dakwah, hana pre-pre dakwah, maken dakwah, maken paléh laju-laju ureuëng Aceh." Ya, na ureuëng kheun, maken tapeugah dakwah, maken paléh laju lah. Nyan nan tusoe nyang paléh, nyang keu ureuëng kheun. Gobnyan hana muphom. Padahai meunyoe gobnyan muphom, uroe nyoe maken tapeugah dakwah, dakwah tiep malam di Aceh, ureuëng paléh laju-laju. Dum na dakwah paléh ureuëng, ci meunyoe hana dakwah. Mandum meunyoe paléh. Meunyoe na dakwah paléh ureuëng, peulom hana dakwah. Meutapeuingat, han item teuingat, peulom hana meunan. Na muphom lé, na meucawa-cawa bak lôn. Hana peue ngat carông di Malayu. Nyoe cit meumumang droe di Malayu dakwah. Ka, ya, meunyoe meunan peuingat ureuëng nyang ka peuingat. Abu Lahab, Abu Jahal, dum na geupeuingat lé Nabi. Apa yang tidak disampaikan oleh Nabi? Malah mereka mukjizat-mukjizat treun. Nabi-nabi na mukjizat treun dumpeue han ipatéh. Maka luar biasa geutanyoe malam nyoe. Nabi hana trok bak geutanyoe, mukjizat hantom taeu, tapi tapatéh keu na. Ya, Abu Lahab, sajan Nabi han geupatéh keu Nabi, oh, beutakée paléh. Makanya, maka hayeue that tanyoe malam nyoe tatem patéh keu Nabi. Ka, coba lihat. Kembali kepada cerita Allah geupeugét gajah, geupeugét leubeng. Dua kelompok manusia yang melihat. Satu kelompok, kelompok kafir, ikheun lé kafé. Tuhan, nyoe kheun kafé. Tuhan geupeugét gajah kôb le faedah. Gajah nyan tayue tarek kayée lam uteuen. Bak gajah tayue tarek moto rot lam lueng, bak gajah. Tapi leubeng neupeugah Tuhan cukôp halôh, puta tayue buet bak leubeng. Jangankan tayue tarek moto bak leubeng, aneuëk manok rot lam lhok ék tarek leubeng. Jadi leubeng nyan hana faedah sapeue. Meunyoe meunan Allah geupeugah leubeng, hana faedah leubeng nyan geupeugah. Tapi Allah Taala tidak ada yang sia-sia. Allah peue nyang ka geupeugah hana istilah mayang bak tanyoe. Nyan abée naleueng nyang ka maté nyoe geupeugah Tuhan, peue Allah geupeugah ka abéh urusan? Kon. Tidak luput daripada pantauan Allah, tidak luput dari manfaat. Mandum na manfaat geupeugah lé Allah. Hana peugah keu mayang-mayang bak Tuhan, hana istilah mayang-mayang bak Tuhan. Bah kupeugah keu gura-gura, hana buet, hana. Ci neukalon, ipeugah lé kafé Allah geupeugah leubeng hana teuma faedah sapeue pih, ha. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet geupeugah. Ka, meutamah brat kafé. Tapi tanyoe ureuëng Islam, cara takalon lé geutanyoe. Aci neu cara tanyoe kalon. Itanyoe watée taeu gajah, gajah itu tidak aneh. Kenapa? Gajah itu besar. Dan apa yang ada pada gajah semuanya besar. Allah geupeugah gajah rayeuk. Ôn punyueng gajah ubé tika duek raya. Geupeugét mata gajah ubé sente dua batré sineuk-neuk. Babah gajah geupeugét Tuhan ubé tima, ubé drom nyang itam nyang raya. Alheuh nyan geupeugét até gajah raya, geupeugét ginjal gajah raya, geupeugét lambung gajah raya, badan gajah raya, apa yang ada dalam tubuhnya semua besar-besar. Ginjal, até, lambung, geupeugét rahim, kantong peranakan, ubé kulkas dua pintoe. Bak iduek aneuëk gajah lam pruet gajah. Nyan neukalon. Nyan hana aneh bak geutanyoe. Tapi hari ini yang paling aneh menurut kita, Allah ciptakan leubeng. Nyoe leubeng cukôp halôh buet Tuhan. Dan apa yang ada pada kita, na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe na rahim bak tama aneuëk. I leubeng pih cukôp jai aneuëk, eh. Malah kadang-kadang talo geutanyoe ngon leubeng. Itanyoe lam gampông nyoe na rumoh raya, moto raya, lakoe raya, peurumoh raya, aneuëk meusaboh tan lheueh keu leubeng. Untông na ikeu leubeng peue tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Andai kata Allah geuciptakan até, leubeng, ginjal dan sebagainya, Allah pisah-pisahkan. Geucok geupeuduek lé Allah, geukheun bak nyoe, "Oh, ci pasang lé kah, ci pulôh." Geupeugét badan leubeng, "Oh, ci pulôh u dalam." Hana teupoh pulôh ngku. Meudoktor han jih pulôh, eh. Maka watée taeu teuh udeb leubeng dumpeue leungkap, nyan itanyoe meutakalon han deuh, tapi Allah ciptakan mereka berkembang biak. Lalu teubiet surah Tauhid saboh bak tanyoe, "Innallaha ala kulli syai'in," ya, ka jarang keuneuk. Allah itu kuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Watée taeu leubeng teuingat, "Ya Allah, hebat that Droeneuh, ya Allah, bak neupeugét nyoe, ya Allah, Tuhanku, dia bisa berkembang biak, hidup lom, ya Allah, ijak-jak ban saboh nyan, ya Allah, Tuhanku, halôh that neupeugét, ya Allah." Ya, meutingat keu Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bertambahlah iman kita yang punya iman. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kisah Isra Mi'raj juga demikian. Na ureuëng menggunakan logika. Kenapa? Nabi neucerita bak ureuëng geujak dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nan teumpat Masjidil Aqsa? I Palestina, keunan bak lagu-lagu nyang lawét nyoe, peue tai kheun nyan lagu nyan. Keunan lagu Palestina. Hana meukutoh bilong hék kuhafai anjeuk ku. Atuna, atuna. Atuna salam keunan. Nyang keu keunan geujak Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Dan di kala itu belum ada alat transportasi. Golom na moto, golom na kapai, golom na honda watée nyan. Ureuëng paléng hebat menggunakan unta. Jadi geujak ngon unta. Ma ureuëng nyang ka jak-jak dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, 3 buleuen geujak ngon unta. 3 buleuen. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe. Tapi Nabi geutanyoe dalam satu malam. Maka ipike lé ureuëng, hana mungken nyan, masa beuklam ijak beungoh ka trok iwoe. Ah, itu mustahil. Berarti Muhammad nyan sulet. Nyan. Han mungken mek pike, sebab ureuëng watée nyan menggunakan akal. Saban lagée geutanyoe di Aceh jameun. Di Aceh jameun geujak u haji nyang meunurot tadeungoe ureuëng tuha-tuha peugah, geujak u haji jameun di Aceh ngon kapai ie deungku, ngon kapai ie geujak, ngon bot. Dan kapai ie jameun tidak menggunakan mesin, pakai layeue. Watée na angén ijak, watée hana angén idong. Meunyoe meunan ureuëng awai 3 buleuen geujak u haji deungku, 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe, 6 buleuen jameun. Hana si kapai lawét nyoe, ipo teuh ie deungku. Tapi hari ini coba lihat, ureuëng awai 6 buleuen geujak u haji, uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem tajak u Tanoh Suci deungku. Ék kapai di Kuala Namu, 8 jeuem trok u keuho u Jeddah atau Madinah, itreun kapai siap 8 jeuem. Mam nyoe na kapai droe teuh, siuroe simalam padum jeuem uroe. 24 jeuem, mam 24 jeuem bagi lhée ka lapan lapan. Mam kan lhée lapan lapan jeuem nyoe, nyoe na kapai droe kan lhée goe tateumeung jak u haji siuroe. Si tabeurangkat 8 jeuem ka trok keudeh u Arab. Trok u Arab, la ilaha illallah, silop ka tuwoe kuba. Ih, hana mangat silop awak Arab raya-raya that, bah kuak woe lé kuak cok silop droe ku, taék kapai lagi salom baru 16 jeuem. Hai lapan tajak, lapan tawoe. Maka na watée 8 jeuem teuk lom, lheueh tasôk silop-silop, toh-toh ék beurangkat lom keudeh. Ha, le, uroe nyoe dari Mekah Madinah uroe nyoe 8 jeuem ngon moto, 8 jeuem maka dari Tualang Cut tajak Banda Aceh. Jameun Nabi geujak ngon unta sampai 12 uroe. Walaupun Nabi na geupiôh-piôh peugöt masjid dan sebagainya. Nyan jameun. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng awai han geupatéh nyan. Sebab gohlom geu-eu ngon kecanggihan. Satu contoh yang paling toe lôn peugah. Nyang neukalon meunyoe tagunakan akai ngon logika, lôn tuan tanyoe lheueh mugreb ideh di Tualang Cut. Kon lheueh mugreb that, tapi ka siteungoh lapan. Siteungoh lapan kareuna toe keunoe beuklam lôn tuan di kandang Lhokseumawe dih. Ha, lôn woe keudroe, lôn ba moto keudroe, hék that rot suboh trok bunoe. Aku leumoh that sang. Saat nyoe siteungoh lapan lôn jak ideh, alèh nyan poh 8 ka trok keunoe. Poh 8 leubeh bacut tanyoe ka trok keunoe. Trok keunoe kali seumayang Isya ureuëng tinggai pajoh khauri kamoe. Ha, ka? Teuma ka siteungoh jeuem dari Tualang Cut keunoe nyan jak standar that, jak sira santai-santai. Siteungoh jeuem dari Tualang Cut keunoe ka. Watée lôn jak bunoe mi, lôn sôk bajée, keubeutulan na sidom sineuk ilôb lam gantong bajée lôn. Nan deungoe mi? Ibeudôh sidom ilôb lam gantong bajée lôn. Abéh dakwah malam nyoe lôn beudôh lôn woe. Meusi poh 12 teuk meunyoe na ék tapeugah haba sampai poh 12. Kadang nyoe na lôn duek teuk siteungoh sa lôn beudôh lôn woe. Man ka poh 1 kan ka trok Tualang Cut. Lôn beudôh lôn suet bajée. Watée lôn suet bajée, sidom nyang na lam gantong bajée lôn iteubiet. Watée iteubiet sidom nyang na lam gantong bajée lôn ka meurumpok ngon sidom nyang na i rumoh lom nyang bak bintéh. Ya, peugah-peugah haba lah. Ikheun lé sidom nyang na lam gantong bajée lôn hék that woe lam sa. That jra aku. Ha, hék that aku ipat lam sa ideh. Nyang kira-kira sidom nyang na i rumoh ék patéh. Ikheun sidom nyang na i rumoh, "Hai, pajan kajak u lam sa bunoe lheueh mugreb siteungoh lapan na kah inoe masa poh 1 ka na. Pajan kajak meuéh Tualang Cut han trok kajak." Ah, hana mungken kah u lam sa kajak, nyoe ka trok kawoe. Iseuôt lé sidom nyang na lam gantong bajée lôn. "Hai lôn kon kujak keudroe aku." Man pakon cit, ubai Teungku Wahé. Ngon moto. Ha, nyan nyoe sidom nyang menggunakan akai ikheun iseuôt. Oh, geuba reuh. Hai tak meudawa nyan. Ha, tapi meunyoe sidom bangai teutap imeudawa. Cerita Isra Mi'raj lagée nyan. Maka coba lihat, Allah geuteupeue ini cerita ini pasti ada pro dan kontra. Manusia han mungken ipatéh cerita nyoe. Maka ayatnya coba lihat, dari ayat ini kalau kita yang menggunakan ilmu agama, ngon ayat nyoe ka tapatéh. Coba lihat ayatnya. Subhanalladzi. Kalimat tersebut dimulai dengan subhana. Apa subhana? Rupanya subhana itu untuk menceritakan sebuah cerita yang takjub. cerita-cerita yang aneh, maka Allah geumulai deungon subhana. Nyang keujeuet tanyoe enteuk aneh keujadian, maka takheun subhanallah. Ya kan? Meusti teukeudi malam nyoe na bau sibak ukeue watèe boh miyueb, peue takheun, "Subhanallah, ih, aneh that, boh miyueb ukeue watèe," karena bau aneh boh miyueb. Meunyoe ureueng, pane na aneh cit ka ata nyang keujadian. Maka setiap yang aneh itu, subhanallah. Ya, ajaib sekali. Meusti malam nyoe itôh ujeuen, bum, itôh ujeuen paih bak teungoh nyoe ujeuen. Hinoe rot ujeuen laén hana. Peue takheun, subhanallah, subhanallah, aneh. Ya, maka coba lihat Isra dan Mi'raj ini, ureueng hai patéh, maka Allah geumulai dengan subhana. Allah mempertaruhkan nama baiknya. Satu. Nyoe habéh ayat nyoe tak woe ju nyoe. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda memperjalankan dengan berjalan. Nya lagèe cerita si Dom sayo. Meunyoe berjalan, dia jalan sendiri, tapi memperjalankan lôn ba. Dibawa oleh orang lain, ada unsur lain, na pihak lain yang bekerja. Jadi Nabi kita itu berangkat bukan berangkat sendiri, kon geujak ngon tapak. Tho cit ba malaikat. Ada kendaraan bernama burak. Burak itu apa? Burak itu bahasa Arab barkun. Barkun itu kilat. Maka yang namanya kilat cepat. Kilat na tom dineuk, ple tiga ple, kilat cepat. Maka trok bak pos neu, pos kilat bagah. Ya kan? Maka yang cepat-cepat itu dinamakan kilat, pos kilat, kiriman kilat, ya, yang bagah-bagah kilat. Adi ata yang bagah nyang kilat iboh nan. Masih lagèe batanyoe tameukawen jameun 9 buleuen barô mumè, sithon barô na aneuk miet. Uroe nyoe na nyang barô taneuk reuncana meukawen, aneuk miet ka lahé, berarti kilat. Jadi kalimatnya saja sudah, ha, ni. Maka nyoe bahasa ureueng beuet na kalimat mutaaddi, na kalimat lazim. Jadi asra, nyang mutaaddi, diperjalankan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Nah, inoe mantong ka jeulaih nyoe. Taeu kalimat ukeue nyoe, nyoe aneh cit. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Na meutuléh Nabi Muhammad inan? Hana. Jadi nyang meutuléh nyoe hamba-Nya. Jadi meunyoe taeu kalimat nyoe, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya, meusti lôn tanyong bak droeneuh mandum nyang ka hadir. Kita yang hadir malam ini nyoe, nyoe geutanyoe nyang ka hadir nyoe, nyoe hamba Allah. Nyoe, meunyoe tajaweueb geutanyoe nyoe hamba Allah, keu na roh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Sebab Allah geutuléh Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya, sang-sang tanyoe-tanyoe na roh u langèt watèe nyan. Tapi apa hikmahnya? Rupanya Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hamba. Geutanyoe malam nyoe bukan diakui, tapi mengaku. Mengaku dengan diakui beda. Meunyoe mengaku barangkasoe jeuet, tapi diakui. Lagèe tanyoe mengaku gurèe kan? Watèe trok ulama ban trok Abu meusti, soe Abu trok? Abi Jafar Lhok Nibong trok keunoe. Meusti Abu Manan Blang Jruen, ban geujak, "Itanyong nyan soe?" "Nyan gurèe lôn, gurèe lôn, gurèe lôn." Ah, ci jak meurumpok ngon Abu, ci tanyong bak Abu, "Nyoe gurèe, nyoe murit keu droeneuh?" Ban tatanyong bak Abu, "Abu, nyoe murit droeneuh?" Geuseuôt, "Pat tinggai nyoe? Pat neubarokon?" Meuhana teudeupue peugah. Rupanya tameungaku, tapi tidak diaku, kita tidak diakui, tanyoe mengaku sagai. Uroe nyoe ramé that ureueng nyan ngon ulama, sai meurumpok ngon ulama, duek mumat jaroe, com, hai hana salah kan? Tapi nyan, tadudoe, foto lah sigoe. Abu, selfie sigoe. Cret, selfie. Ha, upload ju bersama ulama. Ya, foto ngon ulama, beuet meusigoe that. Nyang watèe ka meuninggai ulama, meuteuga-teuga peuék foto ngon ulama, ya, pernah bersama Abu dulu, sia peuék gamba. Abu nyoe, Abu jih, teugeujak Abu keunoe, tengok keudeh lam abée jih, teugeujak. Maka mengaku. Jadi geutanyoe malam nyoe mengaku hamba Allah, tapi kita sudah na tatanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn neuakui sebagai hamba neuh?" Untuk menjadi hamba Allah nyang kiban cara. Nya, meunan. Tok jeuet keu hamba. Macam nyoe kan hamba Allah, Teungku. Di dunia ini ada hamba Allah, ada makhluk Allah. Ya kan? Na hamba, na leumo, leumo hamba peue makhluk? Makhluk. Keubeue? Makhluk. Kaméng? Bui? Makhluk. Kadang tanyoe saboh KTP ngon awak nyan. Kiban cara tameungaku tanyoe hamba Allah, apa yang Allah perintahkan tidak kita kerjakan. Leumo, Teungku, hana seumayang. Nyang keujeuet lôn kalon gurèe tanyoe ipak geupeulara leumo idéh mandum hana meusalah keu awak nyan. Hana seumayang. Meunyoe roh geutanyoe hana taseumayang, pat beda tanyoe ngon leumo? Beda na iku sagai. I leumo taipajoh eumpeuen, iwèt-wèt iku, i tanyoe kareuna hana iku, maka tapajoh eumpeuen, wèt-wèt aki sagai taduek. Nyang keuinan beda sagai, tapi tidak ada beda. Maka Allah Taala ci neukalon geupeugah lé Allah Taala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha." Ureuëng nyang geubri até han item teumiké, na até han item pike kheun Tuhan, geubri punyueng han item deungoe, geubri mata la yubsiruna biha, tidak mau melihat. Nyan ka lheueh geubri fasilitas nyan hana ipakèk, ujongnya peue takheun lé Allah, "Ulaika kal an'am." Nyan awaknyan lagèe binatang. Saban. Malah nyang leubeh parah di ujongnya, Allah geutamah lom, "Bal hum adal," tapi akan tapi lebih sesat mereka daripada binatang. Leubeh paléh jih ngon binatang. Maka ada manusia ini terkadang lebih bejat daripada binatang. Neupatéh bah? Neukalon neubuktikan bahwa na manusia lebih bejat daripada binatang. Na sidroe aneuk i rumoh, Teungku, ipiep sabu-sabu. Maka na ikheun meunoe lagu lé aneuk tanyoe, walaupun hana gèt jeulaih tadeungoe kon. "Neucok, hai ma neucok, lôn kadok lam nuraka. Han kucok ilèe hai aneuk, masa lam donya leupah kapiep bakong ibu kah?" Ha, ka kapiep sabu-sabu lam donya kah? Ci neukalon beuh. Sidroe aneuk miet piep sabu-sabu. Teunyata mak i watèe beungoh geujak cok bajèe aneuk geujak rhah. Watèe geujak rhah bajèe aneuk, siap bak geubuka bajèe geukalon teuk na barang nyang aneh. Nyang puta? Kan bagi makanan pun seudeukah. Oh, seudeukah. Nyoe kan keu seudeukah, ha? Kirém ju bacut-bacut. Ha. Neutiek mi seudeukah. Nyoe padahai lôn peugah nyan, tapi nyoe trép ilèe untuk lôn puwét ilèe. Lôn kalon lam kawan nyan, taeu. Nyan teuk taeu nyang meunyoe memang meunyoe le seudeukah, trép dakwah laén. Iji dakwah laén teugantung bak seudeukah. Meunyoe ni seudeukah nyang po-po 11 tapi yo ju. Ah, nyoe pih karab po 11. Seudeukah keu dayah kan keu lôn bèk salah. Ah, droeneuh la ulèe nyan, oh, keu teungku keu kon. Keu dayah. Ah, taneuk bloe tanoh, tanoh saboh M. Ah, seubeunarnya tanoh nyoe meunyoe tabloe teungku, nyan kan malam nyoe seuleusai. Meunyoe geutem ureueng gampông nyoe geubloe malam nyoe seuleusai. Hana patéh. Na ureueng teungku kan sampai maté gèt akai. Na ureueng sampai maté geumeuseudeukah. Na peue hana? Ureueng meuseudeukah ka maté, gobnyan ka maté, tapi masih berbuat kebaikan sampai geusanggob geupeugöt musala, geupeugöt dayah-dayah lé gobnyan. Neupatéh peue hana? Ureueng ka maté. Mantong troh uroe nyoe di Aceh. Di Aceh ngku. Manfaat. Meunyoe han patéh lôn malam nyoe sama-sama tacok moto jinoe, taék moto, bèk ék moto lôn mandum han lé. Ah, kan? Taék moto malam nyoe tajak u Tambu Samalanga. Tambu keunan Batèe Geulungku. I Batèe Geulungku nyan na kubu syahid lapan. Artinya syahid lapan, lapan droe ureueng syahid bak geubela nanggroe. Meuninggai geuh ban lapan. Ban lapan nyan icok iseumiyueb gobnyan, jitanom gobnyan bak binéh jalan. Uroe nyoe kuburan gobnyan inan ipeuduek céléng. Ubena ureueng teulewat-lewat geujak jok péng meunan. Malam-malam, teungoh malam ureueng jok seudeukah, miliaran jiteumeung péng. Nyan seupo péng lôn deungoe. Seupo péng nyang ijok lé ureueng nyan seupo. Keu gobnyan kan? Keu ureuëng lapan nyang meuninggai nyan kan? Kan keuneuk iték kan? Tapi gobnyan na geucok péng nyan? Hana, dak meudeh kan geukheun lapan geunyoe péng bak lapan tu, tapeusapak ju keu dewa akhirat tabah. Tapi teunyata ngon péng gobnyan nyan ipeugét musala uroe nyoe, ipeugét meuseujid ngon péng nyan, ipeugét dayah, ubena neu musala kok lagak dicok geulungku nyan. Nyan lapangan-lapangan ubena nyang ka ipeugét keu dayah lam ngon péng nyan, lapan gobnyan ék geupeugét meuseujid. Lapan geupeugét meuseujid. Itanyoe lapan boh gampông saboh meuseujid ahli. Ubena tanoh nyoe peuet-peuet reutôh ribèe lôn kalon, tanyoe sira lewat ubé-bé raya rumoh inoe. Meunyoe tatem Teungku simalam meunan seuleusai. Teungku hana péng, kon hana péng, kriet. Nyang keumeukalieng bak kriet sagai. Barô gét akai tiang keu watèe ka hana lé stroke nyan, ka keunong stroke. Nyan barô mangat puam teureubah. Ka jeuet keu Teungku. Beulidah teubiet lé. Nyan barô ka jeuet keu dayah seudeukah. Sakét beupuléh. Paléh jok plak meulinggai. Yo udeb geumeumaté ma ka geujok. Bukai lé nyoe ka ureueng inoe lôn peugah ureueng jaoh, di jaoh nyang meudapat di langét, di langét. Ai, ka droeneuh nyang ka, ho ka tông nyan tanyoe. Bèk sampai gadôh tông-tông nyan. Nyang hana péng talo-talo takuti. Lôn tuan pernah lôn dakwah di Banda Aceh sigoe. Daerah Lambaét keu di Banda Aceh nyoe, Lambaét sang watèe nyan. Keubeutulan na meuseujid Teungku ineuk bloe tanoh di sampéng nyan, luwah tanoh. Aléh lapan ranté tanoh. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Malam nyan geuyue peugah bak lôn, "Teungku, nyoe na pembebasan tanoh untuk meuseujid, Teungku, empat inan pulan, Teungku, empat na reuncana taneuk bloe." Lôn peugah teuh ceurita nyan, teungoh lôn peugah nyan, na ureueng po tanoh lam kawan nyan. Geubeudôh malam nyan teungoh dakwah geujak woe gét. Geujak woe teungoh dakwah, alom habéh dakwah lôn geugisa lom, geupeugisa surat tanoh. Surat tanoh geupeugisa, geujok ju. Malam nyan geuwakaf bak panitia. Ubena tanoh lôn lé lapan ranté, lé padum ranté. Lôn jok keu meuseujid. Nyoe pat geusurat ju geucok, malam nyan ju mumat jaroe. Habéh lôn dakwah, ipeuék ju surat nyan, ipeugah pengumuman. Nyoe pat ka geujok tanoh. Ya, meunan. Jadi selesai ju malam nyan. Ya, mudah-mudahan malam nyoe lagèe nyan cit. Na ureueng jak jok surat teuh. Adak hana neujok surat tanoh jih, surat-surat moto neujok. Surat-surat Honda. Nyang bèk surat utang droe, neujak bayeue bak teungku, am teumeu droe geuteungoh geumutang. Jak bayeue utang nyan pat teungku surat, peue surat, surat utang lôn that trép ka teungku bayeue siat. Oh, neujak lé, ku neujak lé. Ho ka trok ceurita. Lagèe pura-pura dakwah. Ka? Meunan hadirin yang berbahagia, tadi tapuwoe keu ceurita bunoe, nyan neukalon mengaku sebagai hamba Allah Taala kan, nyan neukalon. Na ureueng bunoe ceurita, aneuk miet i rumoh. Bak geurah-rah bajèe meuteumeung teuk sabu-sabu. Geuteumeung sabu-sabu lam kantong bajèe aneuk, geulapor bak lakoe geuh. Nyan, leubeh parah peukheun manusia daripada binatang kan. Watèe geuteumeung sabu-sabu geukheun bak ayah, "Hai ho neuh?" Nyan pat. Neueu lé sigam. Pakon? Neueu lé keu ipém sabu-sabu, pat lam kantong bajèe kuteumeung. Ban geucok lé yah meutot-tot yah. Rupanya aneuk teungoh ineuk pajoh bu, geuhôi that aneuk. Ha, ha. Empat. Peue buet lagèe nyan? Biasa, Pak. Peue biasa? Hai puta biasa dong, Pak. Ka meulai, ha? Puta lé Bapak. Puta ma keuh. Ka pém sabu-sabu, ha? Lé pane, Pak. Lé pane, pane, pane. Kurang ajar kah? Bu kubi lhok ka lagèe. Mpah kukoh takoh keuh. Eh, puta, apa? Puta, puta, kurang ajar keuh. Hantu blau. Kujok kah bak sikula, kujok bak beuet. Rupanya sabu-sabu ka piep. Kurang ajar. Lagèe bui kah. Nah, geukheun keu aneuk lagèe bui. Meusisangkira i likot rumoh gobnyan na bui, ideungoe lé bui. Coba ibu pikirkan, bagaimana perasaan bui watèe nyan? Ya kan? Sangkira jeuet iseuôt, iseuôt lé bui. Oh! Bèk tudoh-tudoh kamoe piep sabu-sabu bah. Sebab geukheun lé yah, lagèe bui ka piep sabu-sabu. Lagèe bui, iseuôt lé bui, kamoe hantom piep mah. Soe bui kamoe meurukok, hantom kamoe piep. Macam-macam nak tudoh-tudoh kamoe. Lapor bak Kodim nyoe. Kheun lé bui laén, ka mita Pertalite, tatot rumoh-rumoh geude, kurang aja. Aneuk geuh nyan piep sabu-sabu, tudoh tanyoe. Ah, le. Soe paléh tanyoe ngon bui? Sidroe aneuk miet muda iék u meulasah. Na céléng meuikat meuranté bak taméh. Iteumeung cok. Icok céléng-céléng iba plueng. Rupanya deuh bak CCTV. Ban geukalon hana lé céléng, jak seutôt. Deuh bak CCTV, oh, jih pulan. Meuteumeung, drop jih bak meulasah. Iproses lah. Aneuk muda meudum taramé iék, aneuk muda malam nyan meuikheun, teutikrak ka sapoe ikheun. Kureueng aja kah? Ata meulasah ka cu. Alah, peue keunan awak Aceh kah? Hana lakèe meu'ah, peue hana lakèe meu'ah? Hana Bang Halé, peue hana lé? Céléng ka cu, bagi asèe kah? Keubeutulan na asèe yub meulasah. Ideungoe lé asèe, ikheun asèe, "Oh, lôn hantom kucu céléng." Kheun asèe, "Lôn meusilop gob hantom kucu." Ah, bèk tudoh-tudoh lôn lah. Nyan pencemaran nama baik. Ya kan? Ya, maka Allah bak ujong ayat, "Ulaika kal an'am," kata Allah. Mereka punya hati, punya mata, tapi semua tidak mereka gunakan. "Ulaika kal an'am," mereka seperti binatang. "Bal hum adhal," tapi lebih sesat mereka. Leubeh paléh jih ngon binatang. Sebab binatang dalam trok bak ayat nyan lah. Bui itamong lam lampôh tanyoe, bui meunyoe itamong lam lampôh tanyoe, begitu dia keluar, babi itu meninggalkan jejak. Na bak ubi iwit lé bui. Ah, na boh ubi cungke lé bui. Berarti beuklam na itamong bui. Na beujejak. Itanyoe hana teupeue pih. Ya, jok aneuk bak dayah. Hana iwoe aneuk-aneuk, hana ijak beuet lé, hana meubeukah sapeue pih. Hana pernah tameuseudeukah meusaboh kitab u dayah. Hantom pernah taseudekah meusaboh lampu u dayah. Cuba Teungku pike siat, soe gèt ngon bui bunoe. Ilôn hana peugah. Bab nyoe kupeugah pasti neupreh lôn bak jalan. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cerita subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hamba disebut Nabi Muhammad sebagai hamba. Ah, kalau ada dua orang yang disebut oleh Allah Taala, Nabi Muhammad. Ada dua orang yang sangat viral sekarang. Dan viralnya mulai zaman dulu sampai kiamat dunia, dua orang ini viral, namanya disebut-sebut. Uroe nyoe kan di Indonesia, na ureueng nyang paleng viral Indonesia. Siapa? Yang penceramah Abdus Somad, Abdus Somad yang viral kan? Itu yang pertama. Yang kedua, Bobo Abdul Wahid aju droeneuh. Das'ad Latif. Droeneuh Abdul Wahid. Itu po aneuk lé na. Ha? Ha? Awak Israel? Main keng-keng deungon lé mak. Ha, leupah na. Kang. Neu that, neu that. Hok. Hok panitia. Neucok neugantung bak kayèe jih. Ka. Keunoe neu droeneuh mi. Jadi ada dua orang yang sangat viral. Viral Abdul Somad di Indonesia. Abdul Somad viral di Indonesia. Mungkin meunyoe tajak u Amerika, tajak u Jepang, Abdul Somad tidak disebut, tidak tahu orang Abdul Somad. Malah Abdul Somad pernah watèe neuk jak u Singapura nyan dijegal kan, sampai han leupah u Singapura Abdul Somad. Tapi Abdul Wahid lewat teubah na ituri. Ka? Ah, ci neudeungoe. Jadi Abdul Somad viral di Indonesia. Tapi ada manusia dua orang viralnya seluruh dunia, namanya disebut. Ya, disebut-sebut. Siapa dia? Dua orang yang viral. Yang pertama Nabi Muhammad, namanya selalu disebut-sebut. Dalam solat namanya pasti asyhadu an la ilaha illallah. Setelah nama Allah pasti disebut nama Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Ada satu lagi manusia yang viral. Setelah Nabi Muhammad disebut namanya, Nabi Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. Nyan mandum ban saboh donya disebut namanya. Kenapa mereka viral? Nya, Nabi Muhammad penuh dengan tantangannya. Bèk tacerita keu Nabi Muhammad, karena jak ka sering tapeugah, lôn peugah keu Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim disebut namanya dalam solat? Nyan nama-nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini juga memperhambakan dirinya kepada Allah supaya beugeukui lé Allah sebagai hamba. Ya, padahai setelah diciptakan sebagai nabi, tapi geupeugöt bukti lé Nabi Ibrahim nyoe, Allah beugeukui gobnyan sebagai hamba. Apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Terkenal Nabi Ibrahim dengan sejarah di kala hari raya Idul Adha, yaitu dengan cerita pengorbanan, berkurban. Apa arti kurban? Kurban itu bahasa Arab qaraba. Apa arti qaraba itu? Qaraba, karib. Apa arti karib? Dekat. Maka orang berkata, "Dia teman karibku." Artinya, dia teman dekatku. Nyan jih teman dekat lôn. Maka qaraba dekat. Nabi Ibrahim berkurban. Artinya, beliau mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang dia lakukan? Peue nyang geupeubuet Nabi Ibrahim untuk mendekatkan diri kepada Allah? Tiga macam. Lhèe macam yang dilakukan Nabi Ibrahim agar dirinya dekat kepada Allah. Yang pertama, beliau berkurban dirinya. Apa yang beliau kurbankan? Tidak pernah henti mulut Nabi Ibrahim. Hantom tho bibi Nabi Ibrahim menyebut nama Allah. Sira geuduek, sira geudong. Maka qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sira dong, sira duek, sira éh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim, pengorbanan dirinya. Sehingga geukalon lé malaikat, hayeue that Ibrahim tidak pernah kering bibirnya menyebut nama Allah. Lalu Allah berikan harta yang melimpah ruah ke Nabi Ibrahim. Harta geucukôp jai Nabi Ibrahim. Domba, kibas, unta. Karena watèe nyan gohlom na moto, sangkira na moto, oh, macam moto Nabi Ibrahim. Tapi gohlom na moto karena yang viral, yang hebat watèe nyan cit kaméng, unta dan sebagainya. Maka Allah berikan beribu-ribu unta, kibas, domba dan kambing. Jadi Nabi Ibrahim nangko watèe seupôt uroe basa tanyoe geujak dong ateueh bukét. Beliau berdiri di atas bukit sambil memandang kaméng, geukalon domba teungoh geumbala lé ureueng nyang geumbala, nyang geupeurintah Nabi Ibrahim. Tapi mulutnya, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah." Itu mulut Nabi Ibrahim. Walaupun lalée ngon kaméng, ngon un. Ha, nyang keu lôn eu that nyoe, gurée geutanyoe Teungku Sulaiman, lôn kalon keudeh sira lewat, leumo that jai dalam. Sampai lôn peugah, masya Allah, luar biasa. Teungku tanyoe teungoh geuseumeubeuet, geuteumeung bi eumpeuen leumo. Ih, tanyoe ka hék tapi bi eumpeuen leumo meusigoe hana teumeung seumeubeuet. Nyang abéh gura, ih, tanyoe tapeubi eumpeuen leumo, beuet hana teumeung jak. Ih, gobnyan aneuk murit geucukôp ramé, balée dayah geupeugöt, leumo bée-bée raya. Nyan, neueu geupeugöt Tuhan aneh. Ih, tanyoe saboh kaméng teuseumayang han teumeung. Ih, gobnyan geuteumeung jak seumeubeuet lah. Nyoe beliau sering jak baca khutbah ban saboh nyan. Gampông lôn sering that-that, keudeh daerah lôn Raja Tua keudeh, bak masjid lôn sering that baca khutbah. Malah trok u Sungai Yu keudeh geuteumeung jak seumeubeuet lom. Alheuh nyan jak seumeubeuet bak keudè kupi lom. Na lôn eu lôn deungoe-deungoe peugah lé ureueng son nyoe Teungku Syarwani bak keudè kupi seumeubeuet. Ih, bak keudè kupi ideungoe gobnyan seumeubeuet. Ilôn kupi-kupi-kupi keu ureueng hai deungoe that lôn peugah. Ini kelebihan beliau. Maka nyoe keu contoh bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim unta kok jai, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ini tiap hari yang dilakukan Nabi Ibrahim. Bak saboh watée geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, tidak pernah kering mulutnya, bibirnya daripada menyebut nama-Mu, ya Allah. Padahal hartanya begitu melimpah ruah, ya Allah. Mungkin Ibrahim ini karena kaya, ya Allah. Karena kaya lagée nyan kadang, ya Allah, meunyoe gasien, ka na meunan." Ha, inilah bahasa, kalau bahasa dia. Ya kan sering bahasa nyoe teubiet bak tanyoe kan? Ya kan? Itanyoe watée teungku lagée nyan peutakheun, "Teungku mangat geupeugah lagée nyan kaya geuh cit meunyoe lôn lagée nyan." Beulagée nyan beukaya. Ci beulagée teungku jak beuet ilée, teududoe barô beukaya. Maka na ureuëng jipeugah watée eu moto teungku, "Oh, ma mangat that lah teungku, peue han teungku moto mewah." Bék bak moto ka eu, bak beuet ka eu hai bangai. Ci kajak beuet lagée teungku beuet ilée dari jameun. Ka hék geuh sampai geuduek moto, dak meudeh dari idéh ka contoh. Nyoe kan, watée kajak teungku hamé kalon. Teungku lawét nyoe peue paih that ka ék moto, teubak ka hana ka ék. Rupanya hai mi meutuah, inilah bahasa malaikat. Ya Allah, Ibrahim itu mungkin karena kaya. Geuseuôt lé Allah Taala, "Hai malaikat, itu tidak seperti yang engkau duga. Ibrahim kon lagée kah duga, ci beudôh jak jak kalon langsung, bék ka eu dari jauh. Tapi jumpai Ibrahim, lihat Ibrahim dari dekat." Maka iteubiet bahasa Aceh, jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét até. Ha, meunyoe tadeungoe haba gob kalon teuntée beutôi, tajak eu. Idroeneuh neudeungoe-deungoe keu lôn kan macam ipeugah lé gob kan? Na deungoe-deungoe kah keu lôn? Na ureuëng peugah meunoe, "Teungku Wahid nyang meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han jak tem geuh nyan." Na ureuëng peugah kan? Nyan salah. Ata haba gob bék deungoe. Pane nyoe lagée nyan lôn? Bék peugah, "Meunyoe keu 5 juta han geutem." Ilôn mi eu adak lapan bi lôn tem. Ma meucéh keudeh 5 juta. Contoh. Nyoe ka ragu panitia malam nyoe bunoe. Geupap nek geuh, tajeuet ju, tajeuet ju. Tapi ya, insya Allah. Até Teungku Sulaiman ngon kamoe dua keu ka saboh até. Ka. Tapi meusti hana geujok ilôn, meukeunong cit até ku. Bukai lé pupuk ka keunan. Jadi geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, temui Ibrahim." Beudôh malaikat geujak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berada di atas bukit. Beliau sedang bertasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Teungoh kalon unta kibas domba keubiri, rupanya geujak malaikat, "Assalamualaikum." Beutôi Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Geupeuhi droe lagée manusia. Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim numpang nanya." "Boleh, boleh." "Ini semua onta, kibas, domba ini semuanya punya siapa, Ibrahim? Ata soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Teukeujot malaikat. "Heh, aneh. Belum pernah saya mendengar bahasa ureuëng lagée nyoe. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Na ureuëng jaweueb meunan? Hana. Itanyoe lé gob teupeue na, ata lôn, padahai ata mak tuan deuh. Itanyoe teupeue rumoh, rumoh lôn, padahai rumoh gob tasewa. Teupeue moto, moto lôn, padahai moto masyarakat. Si anggota dewan, wali kota, geuék moto mewah that, bupati, teupeue moto. Moto masyarakat. Ma ék nyoe moto masyarakat, hayu geuyue piléh droe geuh bak tanyoe nyan. Eh? Teuh geujak lam gampông, geuyue cop nyoe bék tuwoe, kacok, kacok, kacok. Ya teuh geujak uroe jih cit ngon moto mu. Iba lé gob. Peuet jeuet keu anggota dewan, ka geuteumeung duek, ka geuteumeung ék Fortuner Pajero Sport, Sport ata tanyoe, itanyoe gampông, ka hék dan pakai, ka leuem tak-tak lé lam Pajero. Bang ka jeuet keu bupati, gobnyan lam Alphard. Itanyoe mantong Al-Fatihah. Contoh, bék teuk ngon awak nyan lom agak buok lom. Ka. Tapi jawaban Ibrahim luar biasa. "Ini kepunyaan Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, ada apa? Kalau ini kepunyaan Allah, boleh minta satu?" Jeuet neubi keu lôn saboh. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Kalau anda hamba Allah, silakan anda memuji Allah." Ya, ni. Geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan kakheun 10 boh cok. 10 boh cok." Ci kheun lam teungoh teuk, geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu warruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keudroe, separuh ambil." Ci kheun teungoh teuk, geukheun lé malaikat that. Geukheun Nabi Ibrahim, "Ah, mandum cok ju. Awak-awak jaga cok." Geuhôi awak jaga-jaga mandum, "Hei, nyang jaga unta, jaga kaméng, keubiri, sini, sini, ngumpul, ngumpul semua. Ada apa ya Nabi Allah? Detik ini, saat ini, semuanya tidak ada lagi hubungan dengan saya. Karena semua ini sudah saya serahkan kepada orang ini. Nyoe ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue paroh lé ureuëng nyan, keunan taparoh. Ho nyang geuyue ba keunan taba. Lôn hana urusan lé, lôn keumeujak woe beuh, jak ibadat-ibadat. Selamat tinggal, goodbye. Beudôh Nabi Ibrahim beurangkat, teugleng malaikat. Teuingat malaikat, gawat. Saboh teulakée mandum ibi. Nyan hamba Allah. Hamba Allah saboh lakée, mandum geubi. Itanyoe mandum ilakée, saboh tabi. Neubi boh jambée keudeh keu lôn mandum, saboh kacok. Beudôh Nabi Ibrahim geujak woe, malaikat teugleng nafah. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" Geusôi Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh, talo-talo bak awaknyan mandum." "Ibrahim, bukan itu masalahnya, Ibrahim, tadong ilée." Geusôi Nabi Ibrahim, "Aneuk-aneuk keunan mandum." "Kon nyan Ibrahim," kheun Nabi Ibrahim, "nyoe peureulée weue, weue cok, weue cok seudeukah." Nyan Nabi Ibrahim, trok bak weue meuseudeukah. Itanyoe tapeubloe leumo, leumo peubloe talo, neupulang talo, talo lakée pulang. Kiban cit neuhui gob ngon ikui. Peugah nyoe leumo ka lôn peubloe, talo lôn cok beuh. Beutôi lé ureuëng peubloe leumo, keuman lôn ngon peunguhu, bak iku neuhu. Alah ya Allah, Teungku, meunan kriet ka. Nyoe ka ureuëng inoe lôn peugah, jauh dia jauh. Ureuëng nyang i langét, ureuëng nyang i langét. Nabi Ibrahim weue-weue geujok. Mumang malaikat, "Ibrahim, tunggu dulu. Hana lé, ka abéh, kon nyan keuneuk peugah. Dong ilée siat." "Ada apa?" "Saya ini malaikat, Ibrahim." "Oh, malaikat." "Hana lôn butuh nyoe mandum, Ibrahim. Teuma ka tajok keu lôn, ho kuba." Geusôi Nabi Ibrahim, "Masalah jok urusan lôn, masalah ba urusan droeneuh. Bék deng bak salah ba bak lôn." Ka mumang lom malaikat. Gawat cit Ibrahim. "Bék meunan lah Ibrahim. Hana bék meunan, cok ju. Ka ho kuba, ho meunan urusan droeneuh." Aduh, ka paloe. Payah lapor bak Allah. Hamba Allah itu susah gob dia demikian. "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Kuwai kulakée saboh mandum ijok. Mandum ijok, ya Allah, ho kuba." Meunyoe basa geutanyoe, geutanyoe lé Allah Taala, singoh-ngoh lom. Geusôi malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han, oh, payah bujuk lom." Nyoe peue tah lé, payah bujuk bukan? Oh, nyoe. Nyan. Nyan, Nabi Ibrahim teugeulakée lé Allah mandum nyoe. Itanyoe sifeuet tanyoe, nyoe sifeuet tanyoe. Artinya watée takheun sifeuet tanyoe, roh ureuëng deungoe, roh ureuëng peugah. Akai tanyoe. Idroeneuh nyang neukeureuja bak kantô, padum thon ka neukeureuja bak kantô? Na neukeureuja ka bak kantô, na 15 thon, 20 thon neukeureuja bak kantô, bak kantô. Gaji droeneuh nyang model 5 juta sibuleuen, sibuleuen 5 juta, dubna treb ka neucok gaji nyan. Geukheun lé Allah Taala, hai kheun Allah Taala, 5 juta nyan sibuleuen, ikah sithon 12 buleuen, sibuleuen mantong keu lôn kheun Allah, sibuleuen cit kabi keu lôn mantong. Artinya, cit kacok nyang sibuleuen nyan kajok bak teumpat, bak jalan lôn kheun Allah. Sibuleuen geulakée lé Allah, 5 juta. Tabeudôh tacok di céléng. Rrrr, taba. Meusti di malam nyoe, ya kan? Nyoe céléng ada iwoe, lé ho ka gadah céléng-céléng dah. Oh, ka lheueh. Jak di céléng. Cit akai tanyoe, nyoe akai tanyoe. Watée takheun akai tanyoe, nyoe akai tanyoe bersama berarti. Siap. Blak tasut dompet. Watée tasut dompet, Allah geukheun, "Nyan sibuleuen, sibuleuen gaji ju keunan, sibuleuen gaji ju." Siap, tasut dompet. Tapi akai tanyoe, ban keunong ôn 100 nyang ôn mirah nyan, lagée keunong lom setan di dalam. Memang hai teubiet. Meunyoe biet that tatarek sikan putôh. Kok payah teubiet ôn mirah limpap nyan? Keunong 50, 50 hai tem teubiet. Ôn 20 payah hai teubiet. Rupanya dudoe meutapukiek teuh, tapuliek, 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 meureumpok teuh nyang na gamba ureuëng mak parang na. Pluek lam céléng. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beu keu tamong syeuruga, beutroh, ya Allah, teungku pahala keu ureuëng syiek lôn." Geujingeuk malaikat dalam, "Ôn 1000, ma keu." Beutôi malaikat kutumbok, meujungka aki ku langét. Akai tanyoe. Nabi Ibrahim geupulang keu Allah, lalu beliau diberikan anak, anak-anaknya beliau kurbankan. Oh, ka lheueh jumlah seudeukah ni. Jumlah seudeukah malam nyoe 1 miliar. Jumlah seudeukah ci neudeungoe mi. Ya, adak neuwoe inoe ka jeuet neuwoe. 1.342.000 rupiah. 1.342.000. Nyoe 2.000 sapo péng? Geupeugah lé ureueng, "Alah, penting keu ikhlas, Teungku." Hai mi, kan ikhlas, penting-penting le, adak hana ikhlas jeuet. Meusti neujok malah 10 juta nyang pat Teungku neujok 10 juta, julong hana ikhlas, hana ikhlas, tan keudeh. Daripada 2.000 Teungku cukôp ikhlas, kayak lét ma geujak lé. Ya benar. Uroe nyoe bèk lé tamita ikhlas nyan, cukôp payah ikhlas. Han tateumeung lé bak ureueng ikhlas. Beuikhlas, gak-gak nyan 1.000, 2.000, 1.000, 2.000. Maté teungku-teungku pimpinan dayah, han teumeung bloe tanoh. Oh, tanoh nyoe takot ibloe lé awak nyan, main bola keulai. Hana payah ikhlas tari, neujok ju bujai, hana ikhlas tan keudeh. Idroeneuh ureueng inong nyang talot-talot takue neujok ju, ha. Jeulamé kana jeulamé, hana payah lakèe idin bak lakoe jeulamé, hak droeneuh. Kecuali ata geubloe lé lakoe dudoe. Meunyoe jeulamé hana peue memang ka geubri keu droeneuh jameun. Cok ju jeulamé, ajok ju teungku nyang pat teungku. Ha, mong blah mayam teungku. Aman teungku sayang ku jeulamé. Pakon sayang ku, nyata wak geuba lé lakoe. Hana peue, lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Nyoe teuh lôn peugah meunoe ka jih, kamoe agam-agam nyoe pane na jeulaih lom nyoe. Hi mantong ganteng-ganteng nyoe, lagèe lôn meulôn mantong hai gudang lé lôn nyoe. Peulok lakoe droeneuh. Kolesterol, asam urat, aki malam lheueh beucikok hanjeuet beuteupat. Neujok aju keudeh nyan jeulamé nyan. Pluk maté lakoe nyan, talakèe Allah, ya Allah, neugantoe lah ata 2024. Geukirém laén lé Allah nyang leubeh ganteng, awak Arab, ya Allah, awak Arab. Geukirém awak Arab itu raya panyang, ureueng kok ganteng ureueng. Daripada nyang kana nyang ngon paneuk meunan, minta doa. Jaga, malam teuta-eu teuingat teuntang manyét dah beuleih korban begal. Ngon meukulek meunan meulipat, ya Allah, itu meungpo lé begal. Lam keuleumbu ipo, bukai lé, bukai keutreun cerita. Tak tahu awak. Iji meunyoe dakwah bak ngon lagèe nyoe jeuet dakwah mi. Beurangkapat lagèe nyan tu. Asai ka keunong bak dayah beuklam di kandang lôn teuma bak dayah ku seni gak nyampe pendakwah undang lôn lôn keunan puta ku peugah mai lôn keu lagèe nyoe ju. Bukai lé, idroeneuh, deungon, deungon, deungon awak. Ilôn kan malam nyoe hana susah lôn. Ilôn bakén bagah geuwoe ureueng maken galak lôn. Bagah neuwoe ilôn puta ma kupeugah teuka neuwoe ureueng. Engkau woe cit. Ka lé, neudeungoe lé cerita. Nabi Ibrahim tiga macam beliau berkurban. Berkurban itu qaraba, artinya beliau tiga macam cara mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama dirinya, kedua dengan hartanya, yang ketiga dengan anaknya. Beliau berkurban. Tapi kita bukan berkurban, peucit korban. Apa beda kurban dengan korban? Bedanya sangat jauh. Kurban itu punya niat. Na niet untuk peutuan ngon Allah. Tapi kalau korban memang tidak kita inginkan. Nyang geukheun korban. Itanyoe na harta, harta korban. Pajan pulang keu Tuhan? Nabi Ibrahim teuleuk geujok ju keu Tuhan. Itanyoe pajan pulang keu Tuhan na neuheun teupeutah ateueng. Ateueng ka patah, ho, 13 meter iba lé ié nyan barô tadong, Allahu Rabbi. Dua malam teuk keuneuk panen. Iba lé ié patah ateueng 13 meter iba, Teungku, habéh mandum, Teungku. Kiban tapeugah, Teungku, pulang keu Tuhan. Ya, keu pulang keu Tuhan lah, pulang keu toke ka hitung lé. Allah berikan rumah yang besar, toko le tanyoe. Pajan pulang keu Tuhan? Watèe tutong. Watèe ka tutong mandum, Allah beuklam, Teungku, korban. Abéh semua keubakar, Teungku. Ijak peumadam, abéh peulon, Teungku. Tinggai abéh, Teungku. Kiban tapeugah pulang keu Tuhan? Ya, abéh pulang keu Tuhan, teuntang Tuhan abéh barô geutueng. Tanyoe ureueng kaya-kaya barô pajan teuingat keu ureueng gasien. Blak geupeugöt banjir di Tuhan, geupeugöt tutong di Tuhan. Watèe rumoh ka tutong, ka jeuet keu abéh, nyan peugöt tenda bak binéh jalan, duek binéh jalan, barô mengharapkan imbalan bak ureueng gasien. Lewat seudakoh, ka na mahasiswa nyang lakèe péng, "Bantu, Pak, biar ureueng na korban kebakaran. Bantu, Pak, ureueng banjir hana peue pajoh," barô lakèe bak seudakoh, barô lakèe bak ureueng bak jalan, "Bantu, Pak, bak ureueng gasien." Nyang ureueng kaya pih ka pajoh ata ureueng gasien. Watèe kaya keu ureueng gasien ramé geukalon, hai kaya paléh. Cok. Nyan nyang lôn peugah nyoe nyang ramé kalon ureueng gasien, bèk salah. Bèk enteuk teuntang lôn jak teunak-teunak ureueng kaya. Ureueng kaya model nyan nyang payah tapeugah. Ata ureuëng gasien ék geuh. Nyan baru tapreh ata ureuëng gasien. Aduh, bantuan, orang kebakaran, orang kebanjiran, orang tenggelam. Ayo, ureuëng-ureuëng kaya pajoh ata ureuëng gasien. Uroe jih geutilakée lé ureuëng gasien sagai hana bri. Beuingat, ya, nyoe meunan cit Teungku keu agama. Weh, watée ka maté singoh, barô jak hei Teungku, yue meudoa bak Teungku, dumpeue nyan barô deuh Teungku. Uroe nyoe watée na hareuta han tapike keu Teungku. Dan watée neumeuseudeukah, neubloe, meusi malam nyoe neubloe droeneuh saboh kapleng nyang sudah dikapleng tadi. Neubloe droeneuh 150 juta empat Teungku. Watée neujok nyan sang-sang neupike peue keu Teungku neujok. Kon! Anda wakaf neujok keu Teungku malam nyoe bak Teungku neutitipkan, tapi bukan untuk Teungku, kan keu gobnyan. Malam nyoe neujok keu gobnyan, pluek besok meuninggai Teungku Sulaiman. Watée meuninggai, na geujak ba Teungku Sulaiman tanoh nyoe keu gobnyan? Hana, iduek ureuëng laén bak dayah nyoe. Teutap keu agama neujok. Sebenarnya apa yang anda berikan bukan untuk pimpinan dayah, tapi kita berikan kepada Allah. Teungku pimpinan dayah hanya sebagai perangko sagai tatipék gobnyan. Ya kan? Lagée ureuëng jok keu meuseujid ka lagée nyan. Teugeujok pak panitia meuseujid, Teungku, ini untuk masjid, Pak, 500 ribu, 1 juta. Bangga geupike gobnyan keu panitia. Eh, panitia sapeue that? Geucok peugah meuseujid, gobnyan urusan sapeue kan? Jak bloe semen, ka jak bloe semen kan? Ka keumpang semen kan lagée nyan. Ini yang sudah kami alami. Jadi peue nyang neujok nyan kon. Ha, neujok macam-macam Teungku nyang geupeugét acara lagée nyoe, peugét lomba-lomba, diberikan, malah diberikan hadiah untuk anak-anak kita lagi. Ha. Watée aneuk batat-batat, ya jok bak Teungku, watée ka carông keu aneuk droeneuh. Anak siapa itu yang mendapat juara? Aneuk Pak Lamsyah. Pak Lamsyah mana? Yang itu ibunya Aminah. Hebat kali anaknya ya, hebat kali anak Pak Lamsyah. Teungku nyang seumeubeuet, sapeue that? Tapi watée ka brok, tupo aneuk murit lé kok brok akai nyan. Aneuk murit Teungku Sulaiman. Uma, cak rian aneuk dayah nyan. Ha, aneuk dayah nyan. Teuh brok. Tem teumon piala aneuk droeneuh nyan lé ku neujak lé. Kepala aku. Nyang keujeuet lôn hana peugah dayah, sebab meungamok lôn ngon pai. Jadi ini tiga macam hadirin yang berbahagia. Jadi Nabi kita diisra dan mi'rajkan oleh Allah, ya, untuk mendapatkan, supaya diakui oleh Allah sebagai hamba. Maka Nabi, kini kala, Nabi Muhammad disebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim juga sebagai hamba Nabi Muhammad, kini kala. Watée Nabi tanyoe Teungku Sa'ab meureumpok ngon Allah Taala, Nabi geukheun bak Allah Taala, "Muhammad!" "Ya, ya Allah," kalau bahasa kita, nyoe bahasa tanyoe. "Detik ini, saat ini, Muhammad, apa yang kau inginkan? Peue nyang keuneuk lakée, Muhammad, lakée." Andai kata watée nyan Nabi Muhammad geulakée bak Allah, "Ya Allah, berikan dunia ini dan isi-isinya mandum, ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah." Meunyoe geulakée donya nyoe keu Nabi Muhammad, jangankan dunia ini, syurga-syurga, nuraka-nuraka geujok lé Allah, cok kah di Muhammad, mandum peue nyang kapeugét, kapeugét. Andai kata itu permintaan Nabi Muhammad, kenapa Allah neukheun bak Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau Muhammad, semua tidak akan kuciptakan. Geupeugah syurga, nuraka, manusia semua ini karena Nabi Muhammad. Lôn peugah keu gata Muhammad. Lalu Nabi Muhammad mendengar itu semuanya diciptakan karena Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tersungkur, Nabi Muhammad meutikui, Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, kalau Kau ciptakan dunia ini dan isinya karena diriku, ya Allah, lalu ingin ku bertanya, ya Allah, Kau ciptakan aku ini karena siapa, ya Allah? Keu soe neupeugét lôn, neupeugét donya keu lôn, lôn keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugét gata Muhammad karena lôn. Lôn peugét donya karena gata, lôn peugét gata karena lôn." Ya, seunang Nabi tanyoe. Ternyata Nabi diciptakan karena Allah. Keu lôn Muhammad. Lalu Nabi Muhammad neukheun, "Ya Allah, satu permintaanku, ya Allah." "Apa, Muhammad?" "Lôn, ya Allah, ngon droeneuh malam nyoe, detik nyoe, saat nyoe, ya Allah, aku, ya Allah, dekat sekali denganmu, ya Allah, tanpa hijab. Hana saboh dinding penghalang antara dirimu dan diriku, ya Allah. Maka yang kumohon padamu, ya Allah, berikan kepada umatku, ya Allah, neubi keu umat lôn beulagée lôn, ya Allah, artinya bisa lebih dekat denganmu, ya Allah. Beubék na hijab, ya Allah, umatku juga denganmu, ya Allah, tanpa hijab, bék na hijab." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, nyoe basa tanyoe jeuet. Akan kuberikan umatmu satu alat komunikasi, meunyoe basa tanyoe jinoe. Supaya dia bisa berkomunikasi denganku. Ngat jipeugah haba setiap saat dia bisa berbicara denganku. Dan cukup toe lôn ngon jih, Muhammad. Kuwajibkan salat sehari semalam 50 watée. Walaupun akhirnya tinggal lima waktu. Jadi, salat ini alat komunikasi, meunyoe bahasa nyoe. Peugah haba ngon Allah. Seseorang yang melakukan salat, dia sedang berbicara dengan Allah. Nyang keujeuet taseumayang ngon Allah, peugah haba. Coba lihat. Tanyoe dong seumayang ban tadong phon Allah, takbir pertama dinamakan takbiratul ihram. Apa ihram? Ihram peue ta? Lagée ureuëng tageujak haji, geujak ihram, peue ta ihram? Artinya haram melakukan barang-barang nyang jeuet keu melanggar peraturan ihram. Meunyoe seumayang peue lagée nyan, hareuem. Peue ta takbiratul ihram? Ihram artinya haram sesuatu yang lain itamong lam, bék peutamong laén lam seumayang. Sebab na barang laén jih itamong lam seumayang. Neu-eu tanyoe seumayang macam itamong lam seumayang. Sidroe ureuëng inong seumayang, "Allahu Akbar," brum, itôh ujeuen. Alah, hana lé ija, ija ka lau, ija lau uroe, ija lau uroe. Padahai pane ija lau uroe, ija lau ujeuen. Ka itôh ujeuen. Allah, ureuëng agam, Allah. Tu honda nyang meuramah aju lam kantong. Na kucok ngon kunci. Allah, kring, ting, ting, ting. Tu HP Allah, até Allah, pui telepon. Na rencana keuneuk cok HP lé ngon teuma. Ha, payah. Rupanya itamong ata laén. Tadong i likot gob, maka seumayang, ci deungoe. Ureuëng seumayang, nyan meunyoe geujamaah geusôk bajée nyang meutuléh i likot kan, nyang na gamba-gamba, makruh hukumnya, makruh. Nyang keujeuet pakon pahala leubeh rayeuk ureuëng nyang dong bak saf depan. Pahala saf depan itu lebih besar pahala. Kenapa? Rupanya meunyoe tadong ikeue teungku hana taeu ho laén, ban taeu cit bintéh meuseujid. Teumén taeu hana teubayang ho laén. Nyang keujeuet hanjeuet peugah gamba-gamba bak bintéh. Bék na tulésan bak bintéh. Tapi ada masjid suab geupeugah tuléh na ikeue, "Nonaktifkan HP." Ya, siap bang teubi. Allah bakalangan nonaktifkan. Geuteumeung baca nyan. Tinggai geuh omah na buleuen apa? Bék tuléh nyan, pat cit tatuléh nyan bak pintoe deh. Bang geutamong, anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Ya, bak pintoe ju. Ka tinggai geuh bék ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumeung Allah, usaha dagang, Subur Tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tuléh, ai geuteumeung baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikeue, Allah, neutulông piléh lôn sigoe teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai taeu gata cilom meuti. Ata meubaca nyang bék. Maka ban tadong bak saf keu Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Ali nyan tasôk bajée bék na gamba-gamba, meukruh. Sebab ai mengganggu gob i likot. Peulom tanyoe cit kureueng khusyuk teuh. Allah, ban taeu bajée minumlah La Segar agar hilang panas dalam. Jadi Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin Dongfeng. Kiban cara dong beurapat man. Gamba bak bajée, peulom na gamba nyang model lagée bajée koran ngeunai, saboh model jameun, lagée koran. Allah, gamba jih, peue kheun Madonna, na inan lé pupu. Tabaca nyan habéh Fatihah, kalau habéh nyan. Nyang meunyoe musém caleg nyoe lom roh tasôk, bajée caleg ikeue cit gabuek gam. Allah, ban taeu ka gamba keubeue keunoe ka beli. Payah awak PDI. Keujak PDI likot di neudong. Meunyoe neusôk bajée nyan maksud lôn. Ha, kan? Bék sôk bajée nyan, peulom sôk Allah, meugamba partai mantong, meutuléh nan mantong, na nyang gabuek dong. Allah, bang eu PNA, awak peubloe nanggroe. I PNA geuh awak PA, awak peubloe nanggroe. Nyoe peugah awak peubloe, jih awak peubloe. Lé nyang bloe lé soe hom. Meutampak deungon partai. Nya, maka sôk bajée putéh mandum. Baju putih itu baju kesayangan Rasulullah. Nyang keujeuet teuh ureuëng geuihram bajée putéh. Maka teuh maté ureuëng mandum bajée putéh. Kenapa? Putih itu persatuan. Persatuan. Ngon putéh persatuan. Nyang keujeuet ureuëng sôk bajée ihram putéh mandum, ija kafan putéh mandum. Sidroe ureuëng di Paya Bujok nyoe cukôp kaya, watée maté ija kafan ngon peue? Warna peue? Warna putéh. Dak meudeh karena kaya ijo ya, ija kafan nyan ijo lah. Tapi ternyata putéh cit. Pakon? Kita yang putih-putih tu takut. Nyang keujeuet pakon tanyoe ya keu poncong, karena poncong putéh. Meunyoe sangkira ureuëng kaya geupakék ija kafan ijo, watée jeuet keu poncong, poncong ijo, geugrôp-grôp bak jalan meusidroe hana soe ya. Ureuëng iduek bak keudè kupi ikhém lam, "Weh, poncong milenium." Ijo poncong. I poncong pih ka hék yak peuya gak, ikheun poncong nyang kok hék teuh meusidroe hana ya. Mangat tawoe lom, taéh lom lam kubu keudroe, iwoe lom. Tapi meunyoe putéh kiban hayeue na. Ya kan? Lakoe droeneuh geuwoe teungoh malam. Geuwoe teungoh malam geupeudong honda geujak u likot, karena itu mantong mon likot rumoh kureueng gét, ureuëng kaya-kaya uroe nyoe kon mon keu lam rumoh. Itanyoe u likot keudeh, keubeutulan sampoe rumoh ban na ureuëng meulinggai, ureuëng ka tuha meulinggai. Beudôh lakoe tanyoe geujak ju bak mon, itanyoe tuwoe takot teuleukom. Teuleukom lheueh tarah tadée nan bak mon. Keubeutulan paih geutamong lakoe geuneuk rhah aki bak mon, geu-eu teuipot angén meumugok-gok teuteuleukom. Gobnyan silop Mirado nyan hana geuthée teusuet bak aki. Brum, ateueh pageue gob lewat ho keudè keudeh. Honda-honda tuwoe geusuet na gunci. Singoh beungoh barô geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Ho neujak lé beuklam, honda lé neupeuduek, nyan droeneuh ho neujak?" Geuseuôt lakée, "Nyak na geujak." "Pakon lé, peue pakon?" "Beuklam ka lheueh kuwoe bak mon kujak. Nek Syah teudong bak binéh mon." Seubab Nek Syah meuninggai sampéng. "Pakon teuma putéh ju keunan ukeue lôn jak peukudang malam?" Panyang dudoe geujak gak jeungeuk, oh, teuleukom dua kakot geutak geulet ma keu kapeungeuet keu. Nah, bukai lé. Meunyoe meunan nyang putéh ya teuh, nyang keujeuet persatuan ngon putéh nyan. Ka, ante geujak u meuseujid sôk bajée putéh-putéh. Droeneuh ureuëng-ureuëng tuha neubloe bajée-bajée jubah putéh ya. Dan neujak Jumat neusôk bajée nyan. Nah, meunan. Ka hana neujak sabe, teuh uroe-uroe Jumat neusôk bajée-bajée putéh nyang meujubah nyan neujak u meuseujid. Ya, inat meunan mantong udeb tanyoe ka jeuet. Teuh nyak koh naleueng leumo neusôk bajée nyang meutuléh nyang somprot nyan. Ha, somprot Solo. Ha, nyan gura bak seumayang nyan somprot Solo, pakailah Solo. Lam seumayang na peue tabaca nyan, tanyoe ngon khusyuk. Sebab akai tanyoe lagée nyan, sifeuet tanyoe lagée nyan. Pulang Allahu Akbar, nyan jak keurong gob dan teumang kalon, gajah duduk. Bin Daud, bin Salim, abéh gajah ija keurong gob kan? Meunyoe jameun geulang emas, tateumang baca. Pulang malawét nyan baca usa, baca gajah duduk, nyan kan asli. Meugulong ujong. Meunyoe asli ha meugulong, nyan 50 ribée, yue mata lôn riang 150, hai bi kureueng BO pih. Hana taeu ija keurong gob. Allahu Akbar, sujud teupak aki gob, geutanco teupak. Tang awak baneuen nyan. Akai teuh trok bak teupak gob dah. Pajan khusyuk lam seumayang. Bukai lé pupuk ka keunan. Jadi Allah Taala geujok teuh seumayang. Sembahyang ini alat komunikasi dengan Allah supaya umat Muhammad lebih dekat dengan Allah. Peugah haba ngon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah, kita sedang memuji Allah. Ar-Rahmanir Rahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Engkau ya Allah Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, akan Engkau kami minta tolong. Setelah kita menyembah Allah, baru talakée tu. Ya, itu peraturannya. Iyyaka na'budu dulu. Sembah Tuhan beupah, baru wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Ya, meunan jih. Itanyoe uroe nyoe kan. Iyyaka na'budu hana, artinya hana sembah Tuhan. Gadoh lakée tolong bak Tuhan, pane geutulông. Awak pula campli tu. Campli na 10 ranté pula campli, dudoe iduek teuh lam bak campli, "Ya Allah, neubi beupanen campli kali nyoe, beusimban yum campli, beukeunong yum campli 100 ribée. Al-Fatihah, neubantu ya Allah." Seumayang leuhôi na lam bak campli. Seumayang asai gobnyan tan geuteupeue droe geuh. Jumat hantom geujak, "Wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah." Nyan ka saban lagée tanyoe jak kampanye. Saudara-saudara, Aceh ukeue akan tapeugét leubeh hebat daripada Singapura. Jalan akan taaspal mandum. Takbir! Allahu Akbar! Seumayang satan. Untông hana itak lé geulanteue meuteumé kawan. Bék meunan. Seumayang beuna, meuratéb. Ha, bak kampanye zikir kepada Allah Taala. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, saudara-saudara, nyoe ukeue tameulakée bak Allah. Ya Allah, mari kita zikir, mari kita salawat badar. Salatullah, nyan baru beutôi caleg. Nyan kan joget. Meu-ék tameubuet, meugoyang ék lé. Tong breuh ikeue ubé raya joget. Ayo kita joget. Ék gét Indonesia ukeue. Maka Allah Taala geujok geutanyoe sembahyang. Coba lihat, setelah Allah memberikan kita solat, geukalon lom lé Allah Taala na carông bak ka seumayang nyan. Lagée saban geujok HP lé Allah, lé ureuëng, kita diberikan HP. Aneuëk tanyoe i Banda Aceh tinggai. Ibunya di Paya Bujok, jok HP saboh, HP Android ijok lé aneuëk. "Bu, mak, nyoe teuh peureulée neuvideo call ngon lôn." Nyan lheueh geujok HP nyan, meunyoe tanyoe bangai hana carông, hanjeuet tapakée HP nyan. Itelepon, i-SMS lé aneuëk, tit, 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 itamong SMS, tacok tanyoe, "Halo, halo, halo, peue halo SMS tamong?" Tapeugah teuk, "Hék, ku halo, halo, hana itelepon lé." Padahai SMS. I-video call hana teupat teugon, siap ipoto. Oh, jra ti ilong barosa mi lakée meu'ah nyoe kon bong, kon bong kan. Barosa jih, akhé barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Tanggai 28 barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Ureuëng tuha-tuha mandum sajan lôn. Awak Aceh Selatan, na nyang awak Jawa lam kawan. HP geuba, HP Android trok keudeh, angka ke abang nyang geujok lé HP bak lôn. Bagaimana ini? Saya nggak tahu. Nggak bisa telepon. Geuneuk telepon gampông, na telepon lé aneuëk, siap, watée geucok ka gamba gob deuh nyan, moto deuh. Ka roh ukeue salah teugon. Payah tapeurunoe ilong, ha, kudu meuyak peurunoe-peurunoe nyan. Na sidroe ureuëng cukôp jeumat geupeurunoe ini, begini cara ini, tekan kemari pula. Hana geutu'oh nyan hék geumat HP, ha, jeuet geuneuk foto Meukah, geuneuk foto, ha, jeuet geuyue bak tanyoe. Na HP han geutu'oh pakai. Tanyoe lagée nyan. Geujok seumayang lé Tuhan hana tu'oh pakai. Pakon? Nyan cerita Teungku Sulaiman tadi. Maka nyang geupeugah lé Abu Tu bunoe kan. Tidak akan hebat tanyoe, hana guna tanyoe meunyoe hana apai Quran mantong. Kan hanjeuet apai Quran. Tapi meunyoe hana tateupeue makna daripada Al-Quran itu, hana iéleumé tanyoe, peunteng beuet. Tidak akan hidup agama ini kalau tidak ada ngaji. Ha, udeb Islam nyoe, han maju Islam nyoe meunyoe hana beuet ureuëng. Beuna beuet. Ci neueu seumayang nyan. Ya, maka coba lihat. Allah berikan kita solat. Seumayang siuroe simalam nyoe 17 rakaat. Nya. Padum watée? Limong watée. 17. Rukun seumayang padum? 13. Rukun seumayang 13 peukara. Nyoe 13 nyoe rukun seumayang nyoe geubagi lhée. Coba lihat, Allah bagi tiga. Geubagi lhée. Rupanya na rukun qalbi. Na rukun qalbi? Na. Salah. Pane rukun qalbi? Qalbi itu apa? Hati. Hati nyan jeuet keu rukun? Hana na até rukun. Nyang beutôi, teuma ka mangat kheun nyoe lagée nyan. Nyang beutôi, na saboh rukun nyang iduek bak até. Satu rukun nyang meuiduek bak até, niet. Nyan nyang rukun niet, kon até rukun. Niet nyan iduek bak, maka geuboh nan rukun qalbi. Sebenarnya ada rukun yang duduk di hati. Peue tan niet. Allah nyan geukalon. Dari 13 nyan geukalon lé Allah. Pertama geukalon tanyoe bak niet, bak até geukalon lé Allah. Niat itu ada dalam, artinya Allah melihat manusia pertama pada hati. Nyan geukalon. Maka ci neukalon uroe nyoe, jangankan Allah Taala, manusia saja melihat manusia pada hati. Beutôi peue han? Ci neudeungoe mi. Meunyoe seumata-mata takalon bak muka hana treb dudoe keucewa. Nan deungoe? Meunyoe seumata-mata takalon bak muka hana treb dudoe keucewa, tapi meunyoe memang takalon bak até, meusampoe 'oh akhé troh maté bahagi, tuléh bak status. Nah, ka hana teuingat lé. Meunyoe taeu bak muka hana treb keucewa, le that ureuëng nyang keucewa kareuna geukalon bak muka. Na ureuëng inong uroe nyoe bak HP janda, kôb jai janda lapék. Geukalon teuk na teungku-teungku lam kawan dudoe malam geu-inbox. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Puta?" "Teungku, lôn neuk peugah bacut, Teungku. Lôn, Teungku, kan, lôn janda, Teungku." "Oh, janda." "Nyo, lakoe ho?" "Meuninggai." "Kon, Teungku. Lôn pasah lakoe, Teungku, hana lôn tueng lé, Teungku, lôn ka pisah dua, Teungku." "Padum treb ka?" "Lhée thon, Teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai, Teungku. Kok brok akai lakoe." "Aci neukirém foto lakoe neuh keunoe." "Sa, uma ganteng lakoe?" "Ganteng-ganteng, Teungku, tapi han paih kugantueng geuh." "Teungku." "Nyo pat?" "Lakoe lôn kok brok akai, Teungku. Lôn, Teungku, geupoh, Teungku, siuroe lhée goe jatah keunong poh. Lagée geujak ubat batuk keunong poh. Siuroe lhée goe keunong poh. Kok brok akai lakoe lôn, geupoh lôn kok sakét, lôn kok treb ka lôn deurita, Teungku. Tapi lôn geupoh nyan teutap kusaba, Teungku. Tapi nyang han ék lôn theun, Teungku, watée geuteunak lôn, Teungku, geukheun lôn aneuëk bajeueng, geukheun keu ayah lôn aneuëk bajeueng, ayah lôn ka meuninggai, mak lôn ka meuninggai. Geuungkét-ungkét han ék lôn theun, sakét that lôn, Teungku." "Oh mai, ya Allah. Peujeuet teuma lagée nyan, hom, Teungku. Lôn keucewa, Teungku. Padahai uroe jih, Teungku, na cit Teungku geujak lakée lôn watée lôn bak beuet watée nyan. Han kutem, Teungku. Lôn karena seutia keu gobnyan. Uroe jih, Teungku, han kutem ngon Teungku. Tulonglah, Teungku, mita sidroe imum nyang bisa menggantikan, Teungku, nyang jeuet keu imum nyang bisa membimbing lôn dunia dan akhirat." "Padum umu neuh?" "Umu 50, Teungku." "Aneuëk miet?" "Aneuëk miet sikureueng." "Alai ka, jangankan imum, makmum han tateumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, ka jeuet keu seulendé kuto. Uroe jih na cit Teungku geujak lakée lôn, ma ka geutem cok lé." Arak roh takheun meunan, mi. Keucewa. Pakon? Rupanya kalon bak muka. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak muka, teududoe berapa banyak artis-artis akhirnya cerai. Apa kurang artis? Muka plet-plet putéh. Ipeugleh iga 100 juta habéh péng. Peugleh iga 100 juta. Itanyoe 100 juta peugleh lampôh hana dum nan habéh. Kulét pat nyang hana beureh dilaser, apalagi hari ini, idong hana mancong jak peumancong, bibi hana luhèh sulam bibir. Alèh nyan bulèe keuneng sulam alis, dumpue pakèk sulam uroe nyoe, bawah-bawah punggong isulam. Dumpue badan uroe nyoe na anti sedot lemak dan sebagainya, badan langsing, kaya-kaya, tapi akhirnya mereka berpisah. Nia Daniati berpisah dengan suaminya Farhat Abbas. Evita Mala sampai hari ini tidak ada suami. Cici Paramida sigoe meukawen, rupanya siat baru berapa bulan pisah, sampai hari ini belum kawin lagi. Neukalon artis Tamara Bleszynski dengan Teuku Rafli, dulu ada reklame minumlah jus pohon pinang, ternyata akhirnya mereka berpisah. Termasuk Teuku Rafli payah jieb jus pinang nyan itu lanjut. Artis berpisah. Kemarin yang terakhir, Lesti Kejora. Sempat ipoh lé lakoe baru berapa bulan meukawen. Karena lagu Bang, banting didik bang. Icok ibanting aju ateueh nyan bam iti. Gabuk ureueng saboh Indonesia. Artis. Apa kurang mereka? Ayu Ting Ting sampai sibuk mencari suaminya. Ke mana, ke mana, ke mana alamat palsu yang diberikan. Neukalon puta kureueng, tapi mereka berpisah. Kalon bak muka. Kasus yang terakhir nyoe barosa nyoe, nyoe teungoh sibuk, nyoe teungoh di bak kantor KUA lom. Ria Ricis. Teungoh sibuk nyoe bak kantor KUA. Ho ka Pak Kuaket nyoe na geuh. Na trok bak droeneuh ka keuh. Yang terakhir kemarin itu, Inara Rusli sama suaminya Baygon. Hah? Oh, Virgoun, Virgoun, kada salah. Apa kurang mereka? Inara Tari, Baygon ganteng, kaya-kaya, tapi mereka berpisah. Dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, kadang meugalom meunan aneuk, berpisah. Kok jai, tiep beungoh teuh takalon bak inset pagi, teuh taeu kasus artis sabe-sabe. Nyan, nèk tanyoe jameun sigoe geumeunikah, hana cre-cre Teungku. Teuh tatanyong padum umu neuh nèk, ka tuwoe ku Teungku. Hana kutingat ku lé Teungku. Jepang, watèe Jepang Teungku, kuteumeung sôk silop-silop, silop Jepang. Tatanyong aneuk miet padum boh mandum nèk, aneuk lôn Teungku, alhamdulillah, meuninggai dua, berarti seulamat 14, 16 boh. Saboh klub main bola aneuk geuh. Cuco nèk, cuco lhèe limong Teungku, lagèe tajak bak cut kinan lagèe cuco nèk. Lhèe limong cuco. Padum ka na neujak bak kantô KUA kèe nèk, hana lé meunikah uroe jih Teungku Muhammad Daud, peunikah kamoe, ah, lé nyan. Pon puput tajak teuma lom. Ya Allah, sampai tua renta, sampai punya cucu cah munyah umuyuk nyan hana karu-karu, hantom paké-paké. Padahal mereka dulu dikawinkan tidak pernah melihat nyang dara barô, hantom geu linto-linto hana eu dara barô. Ureueng jameun lagèe nyan peukawen aneuk. Geujak ureueng inong blah ranoe, geujak bak rumoh blah radeh, blah ranoe kak ni, geujak bak rumoh kak mah. Mah, na pliek bèk ôk. Geuseuôt lé kak mah, na, na ni, tapi khi aku. Ujeuen sabe hana pat adé. Hana pliek, hana maté, rab maté kèe-kèe bak ku adé. Hai kabi ju keudeh bèk ôk keuneuk tagun kok reugak bèk ôk, bèk ôk mantong. Ah, jeuet. Teungoh cok-cok pliek, teungoh duek teuh siat inan peugah ata abah, "Ikah aneuk keupat ni aneuk kah lagam." Aneuk lôn i blang bladeh. Blang bladeh, pat bak tumit nyoe, aneuk kah ho lé inong ni, aneuk lôn bladeh blang. Bladeh blang nyan bak dayah cit lam blang keunan. Hana teuntèe uroe nyoe pat na dayah bak neuheun, bak neuheun nyan na dayah. Ilôn lôn kujak teukeujot, kupeubuet lam bak dayah bak neuheun keunan lam dayah. Nah, neukalon. Uroe nyoe kan aneh-aneh. Artinya na saboh ideh di Nisam di bladeh blang. Saboh blang bladeh geukheun. Hai, tapeukawen keudeh awak nyan dua jeuet. Oh, mai, meunyoe jeuet bak kah peue masalah teuma bak lôn. Pajan teuma tapeukawen? Nyoe kan karab puasa, karab woe, karab pré beuet awak nyan. Meunan woe tapeunikah ju. Jeulamé padum. Alah, droeneuh awak toto rumoh teuh sabe gampông. Meunan pike keu jeulamé neuba ju meupeuet mayam. Wah, mayam siteungoh lah. Hom jeuet cit peue masalah teuma. Geucok ju aneuk dari dayah geupuwoe laju hana peugah-peugah bak aneuk. Ya, ka geuneuk jak peunikah, aneuk ka teukeujot, "Eh, mak, keu neumai peunikah lôn." Alah, boh peue ka preh aneuk, oi, kah pih ka abéh glah, ka beun, ka eu meuglah ata lé sampai payah ka jieb ié lam gayong. Ka meukawen ju keudeh kuat lakèe idin bak gurèe keu hom ka keuh meunyoe karena ureueng chik. Ridallah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Meunikah di, watèe meunikah dara barô jameun. Dara barô jameun. Ibu pernah lihat? Dara barô jameun. Ija paték panyang, meumuka hana deuh. Saban lagèe tinggai bak dayah, bak dayah pakai ija paték panyang jameun. Ya, meunan tutôp watèe iduek inoe, inong Teungku Imum inoe, inong Pak Geuchik inoe, semua lagèe nyan, inong Pak Geuchik pih lagèe nyan, mandum ija paték panyang. Kon lagèe lawét nyoe jilbab tujoh goe meuputa inoe watèe. Ubé raya inoe tapike cit boh seulanggôi, teuh tabuka jilbab ka botak. Linto jameun teuh geuduek meunoe meutikui, linto malèe, meuhati Pak Geuchik han geujeuet kalon. Linto jameun seugan that keu Pak Geuchik. Ureueng awai cukôp horeumat keu Pak Geuchik. Oh, nyoe lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe, Pak Geuchik bak keudè kupi, bak ulèe kôp. Toh rukok bak Pak Geuchik? Bak ulèe teuh ka. Pak Geuchik bri kalon, ma keu rukok lakèe. Pak kacok, rukok nanggroe Pak Geuchik. Apa nyang piôh keudeh? Untông Geuchik tanyoe lagèe akai. Meunyoe kèe Geuchik ngon aneuk ngon meunyoe na minimi, ngon minimi kutimbak. Kalét ma keu lagèe akai. Jameun hana ya, sa peunikah. Lôn peunikah aneuk ulôn, ya, si Hindon keu gata deungon jeulamé lhèe mayam meuh. Ha, rupanya ka ié-ié biôh, peugah janji dua mayam teungoh ka lhèe mayam. Lhèe mayam meuh tunai. Lôn tuan teurimong nikah aneuk teungku keu lôn si Hindon deungon jeulamé lhèe mayam meuh dibayar tunai. Tanyong bak Teungku Imum sah, sah. Pak Geuchik sah, sah. Meudoa. Allahumma barakallah, Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ka habéh doa-doa lé nyan. Cok awak nyan, peuék ju teupeulamin. Uroe nyan meunikah, ék teupeulamin. Watèe duek teupeulamin, kok aneh. Dara barô keudeh wie keu linto uneun. Ka dudoe aneuk miet blong blah sampéng, put-put, ngon karton Indomie put. Hana kipah angén jameun. Sap, ngon situek blah reudeh ngon situek, ikoh lagak situek. Sap. Watée geuneuk peusijuek, geucok jaroe ureuëng tuha-tuha geujak, geucok jaroe linto geupeuduek keunoe bak phak. Geucok jaroe dara barô geupeuduek ateueh jaroe linto. Watée keunong jaroe dara barô bak jaroe linto, uma linto lagée keunong listrik. Pakon? Seumeu udeb nyang keuh nyan barô keunong ngon teupéh sigoe ngon aneuk inong. Uroe meukawen nyan teupéh ngon aneuk inong. Neu-eu ureuëng awai. Teupéh jaroe lagée keunong listrik. Lawét nyoe, imeuwa-wa biasa mantong. Lagée lam kulkas leupie keudeh. Jameun. Hana eu-eu linto keudeh, eu dara barô keudeh. Rupanya ka lheueh peusijuek ureuëng ka abéh pajoh bu mandum sab. Linto na reuncana ineuk eu dara barô sigoe. Iputa bacut-bacut, dara barô keudeh iputa keuh. Ka keuh rhong teumeung kalon. Hana teumeung kalon, ateueh peulamin han meuteumeung kalon dara barô jameun. Paleng-paleng kalon sab tuwoe tarek jaroe inoe, nyang keu jaroe dara barô meuteumeung kalon. Mantong jaroe putéh halôh, silver barang. Nyang aneh baik eu jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé lhok nibong. Ka keuh meuramah deh. Ubé-bé raya aneuk jaroe, la ilaha illallah. Ubé-bé aneuk akike aneuk jaroe jih. Tinggai linto. Enteuk malam sab ka seupôt uroe beudôh linto karab mugreb u meuseujid jak. Trok u meuseujid ya azan lé linto. Hayya 'alas shalah. Geutanyong teungku imum, "Soe azan uroe nyoe seupôt nyoe?" "Linto, linto. Linto aneuk si Baka." Beureh lagée. Ngon beureh i blang beuladeh iwoe. Ya Allah. Ya, nyan bak geuhnyan ju dang imum, beureh. Aku dang imum-imum. Lheueh seumayang mugreb, duek peugah haba, pat geuchik na inan, duek teungku imum, sampai Isya. Abéh Isya, idong lé imum jih sab, abéh Isya, ineuk woe laju ureuëng i rumoh teungoh buka kado. Linto jameun kok malée, kok malée, iduek lam meuseujid. Puta bom sabah, rab putôh bom sabah na iwoe. Ka poh 10.30 beudôh linto, ipeukreueh até bah kuak woe. Rupanya ureuëng ka abéh woe mandum barô thok-thok pintoe. Dara barô lam kama. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe dara barô, sab. Dara barô mantong ija patik panyang. Meunan tamong linto khum itôb siap igunci pintoe, barulah ibuka ija patik, sab. Barô ikalon lé linto. La ilaha illallah, ka lagée hindon. Ih, dara barô pih teukeujot, "Ih, Bang Musa! Ya Allah, jodoh tanyoe dua teuh! Ih, Bang Musa, eh, alah, indon ka geujeuet inong kèe. Ih, pajan meurumpok tanyoe terakhir pajan, Don? Peue pajan kawoe meuninggai nèk cah teuh? Watèe lôn angkot ié gobnyan nyang kupuwoe rak blang nyan. Meurumpok droeneuh keuneuk deungon neupuwoe tapéh. Oh, nyoe, ih, kèe meulimong hana teujalok ku. Kah, ikah pat ka beuet. Ilôn pat, ilôn blang bladeh, ilôn bladeh blang." Ureuëng chik bi sampai akhé bahagia, hana cre-cre, sampai anak cucu, anaknya punya, cucunya ada. 32 droe cucu, malah na aneuk cucu geuh lom, hana sampai meuninggai tidur di pangkuan suami, ia babah roh geucok i lakoe geusampôh, ia babah ngon jaroe. Tapeumeu'ah dosa lom. Beutôi lé peurumoh lôn peumeu'ah dosa lôn. Ridha Allah fi ridal waladi, walidain. Ridha Allah ternyata al jannatu tahta aqdamil ummahat. Bak tapak aki ma syurga. Ternyata ridha lakoe luar biasa. Meninggalnya seorang suami tergantung pada ridha, meninggalnya seorang istri tergantung pada ridha suami. Geukheun lé lakoe gata beuasoe syeuruga. Dia, nyoe keuneuk peumeu'ah aku kadang terakhir. Ka meuratéb keudeh, la ilaha illallah. Ka kheun don eu tiga. Ya, Bang Musa, neupeumeu'ah lôn. Ka jameun kupeumeu'ah ka hana dosa ngon lôn don. La ilaha illallah. game over. Neu-eu jameun. Padahai hana kalon muka, tapi sampai akhé bahagi. Itanyoe uroe nyoe lheueh kalon muka. Itipeungeut nyoe, rupanya muka tari até meuiblih. Akhlak hana gét. Peulom ta-eu bak media. Media itu semua menipu. Le that ipeungeut bak media, ta-eu bak TikTok. Ta-eu putéh glé lagée ambulan. Rupanya hasil efek, ditipu lé efek. Watée ta-eu bak TikTok putéh lagée ambulan, watée meureumpok langsong ka itam lagée katron Thailand. Ka, coba lihat, Allah pertama geukalon manusia bak ha, ada rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun qauli. Apa itu qauli? Perkataan. Ya, maka watée seumayang beuna baca angku. Fatihah baca, beubaca ngon babah, beuiteubiet su, nyan baru baca. Meunyoe hana iteubiet su, até kheun angku. Tapi le that ureueng meukeunong, Allahu Akbar. Babah mek, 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 su tai teubiet. Ih, rukuk agak, rukuk agak nyan. Utai kai gak nyan. Beuiteubiet su, Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Beudeuh geudeungoe ngon punyueng. Nya, dinamakan rukun qauli. Meusi rukun qalbi, niet ka beutôi, bacaan salah, geutueng lé Allah. Rukun qauli salah. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal mustaqim ngon sad. Itanyoe tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratan cit neukalon lam kamus keupiting makna. Teutabôh makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Geutueng lé Tuhan. Geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itanyoe salah. Rabbighfirli warhamni waduburni. Tabaca. Wadubur takheun. Peue ta dubur? Ci eu lam kitab. Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo basa Aceh. Nyan takheun bak Tuhan, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang adoe lakée-lakée leubo. Maka teugat niet, teugat até, beugét babah. Artinya kalbi beutôi, qauli juga harus beutôi. Até beugét, babah beugét. Na ureueng geukheun, "Jih Teungku, babah nyang hana gét. Até kok gét?" Hana gét bak Tuhan. Di Tuhan teugat até beugét babah. Uroe nyoe nyoe ureueng le. Babah.